anciano Juan de Gante! Venerable Lancaster, has presentado aquí, conforme a tu promesa y juramento, a Enrique de Hereford, tu intrépido hijo, para sostener la verdad de la violenta acusación que elevó últimamente contra el duque de Norfolk, Tomás Mowbray, y que nuestros quehaceres no nos permitieron oír entonces. Sí, mi soberano. Dime además, ¿lo has sondeado para saber si acusa al duque en virtud de un antiguo resentimiento, o si procede honradamente, como es deber de todo buen súbdito, mediante alguna prueba evidente de traición? A lo que he podido arrancarle de este asunto, se trata de un peligroso complot dirigido contra vuestra Alteza, que ha descubierto en él, y en modo alguno por rencor inveterado. Llamadnos pues a nuestra presencia. Oiremos al acusador y al acusado hablar libremente, cara a cara, ceño contra ceño amenazador. Ambos son altivos y arden en cólera, en furia sorda como el mar y rápida como el fuego. ¡Viva muchos años en medio de felices días, mi gracioso monarca, mi muy querido soberano! Que cada día sobrepuje en felicidad al precedente, hasta que el cielo, envidiando el venturoso privilegio de la tierra, añada un título inmortal a vuestra corona. Os lo agradecemos a los dos, no obstante, uno de ambos nos adula, como bien se deduce del motivo que os trae, es decir, vuestra acusación recíproca de alta traición. Primo Hereford, ¿qué es lo que tienes que decir contra el duque de Norfolk, Tomás Mowbray? Primeramente, y tomo el cielo por testigo de mis palabras, comparezco ante tan augusta presencia en calidad de apelante, con todo el fervor y la fidelidad de un súbdito, cuidadoso de la preciosa seguridad de mi príncipe, y libre de todo otro motivo ilegítimo de odio. Ahora, Tomás Mowbray, me vuelvo hacia ti, y advierte bien los saludos con que te abordo, porque lo que digo lo mantendrá mi cuerpo sobre esta tierra, y mi alma inmortal responderá de ello en el cielo. Eres un traidor y un mal nacido, demasiado ilustre para ser tal, y demasiado malo para merecer vivir, pues cuanto más bello y cristalino es el cielo, más feas parecen las nubes y vuelan por él. Para terminar, y enfatizar tu deshonor, te hundo en la garganta el nombre infame de traidor y deseo, si en ello consiente aquí mi soberano, que antes de salir de aquí, mi espada justamente desenvainada pueda probar lo que expresa mi lengua. Que las frías palabras que voy a mencionar no me acusen de falta de celo. No son los procedimientos de disputa entre mujeres, los agrios clamores de dos lenguas irritadas las que pueden servir de árbitros en la causa que nos divide. La sangre hirviente es la que debe enfriarse en este asunto. Sin embargo, no puedo alabarme de tener una paciencia lo suficientemente disciplinada para guardar silencio y no decir nada. En primer lugar, el profundo respeto que profeso por vuestra Alteza me impide soltar las riendas y dar el vuelo a mi libre discurso, que sin esto correría toda brida hasta hacer entrar en su garganta esos términos de traición, aumentados al doble. No tomando en consideración su alta alcurnia y estirpe real, y olvidando que es pariente de mi soberano, lo desafío y escupo a la cara, lo tacho de villano y cobarde calumniador. Y para respaldar estas palabras estoy dispuesto a batirme con él y a concederle todas las ventajas de la lucha, aunque para batirme con él me viese obligado a escalar a pie las cimas heladas de los Alpes o cualquier otro terreno inhabitable donde jamás haya osado poner su plantel inglés. Entre tanto, que esta declaración defienda mi lealtad por todo cuanto espero, juro que él ha mentido con la mayor falsedad. ¡Cobarde! Ahí le robo mi guante, despojándome aquí de mi calidad de pariente del rey. Y doy de lado la realeza de mi precara alcurnia, de que tú haces una excepción, y no por reverencia, sino por miedo. Si el espanto de tu culpabilidad te ha dejado fuerzas para aceptar la prenda de mi honor, recógela pues, por ella y por todas las prácticas de la caballería sostendré contra ti, arma contra arma, cuanto he hablado y cuantos crímenes más malvados puedas lucubrar. Y juro por esa espada que suavemente me dio el espaldarazo de caballero, que responderé en condiciones honorables, o en toda noble prueba de forma caballeresca, y una vez montado a caballo, que no descienda vivo si soy traidor, o combato por una causa injusta. ¿Cuál es el cargo que hace pesar nuestro primo sobre Mowbray? Preciso es que la acusación sea
bien grave para que pueda inspirarnos el pensamiento de una sospecha. Mira, lo que digo lo probaré con mi vida. Que Mowbray ha recibido a título de sueldo para los soldados de vuestra Alteza 8.000 nobles, los cuales ha retenido para usos criminales como falso, traidor y malvado villano. Además, sostengo, y lo probaré en combate aquí o en cualquier otro sitio de los más apartados rincones que hayan contemplado jamás ojos ingleses, que todas las traiciones y combinaciones que se han tramado en este reino en los últimos 18 años han tenido en este desleal Mowbray su origen y primer impulso. Digo por ende, y probaré más ampliamente sobre su vida detestable la verdad de lo que anuncio, que él fue quien tramó la muerte del duque de Gloucester. Sugirió las sospechas de sus irreflexivos adversarios y consiguientemente, como un cobarde traidor, abrió las esclusas de su alma por entre ríos de sangre, sangre que como la de Abel clama hasta desde las mudas cavernas exigiéndome justicia y riguroso castigo, y por la gloriosa nobleza de mis antepasados, que este brazo lo llevará a efecto, o perderé mi vida en la demanda. Aunque altivez impone su resolución, Tomás de Norfolk, ¿qué respondes a esto? Que mi soberano vuelva atrás su rostro y ordene a sus oídos permanecer sordos un corto instante, hasta que haya probado este oprobio de su raza, cuánto detestan Dios y los hombres honrados a un tan infame bustero. Hombre, son imparciales nuestros ojos y oídos. Fuera él mi hermano, el heredero incluso de mi trono, y no es más que el hijo del hermano de mi padre, y por el respeto debido a mi trono juro que semejante parentesco no gozaría de privilegio alguno, ni haría doblegar en nada la inflexible firmeza de mi recto corazón. Es nuestro súbdito, hombre, tú lo eres también. Te autorizo pues a que hables libremente y sin miedo. Entonces, Bolívar, tú mientes por el falso conducto de tu alcalde tan bajamente como es tu corazón. 3 partes de la suma que recibí por Calais las he distribuido fielmente entre los soldados de su Alteza. La otra parte la he conservado, previo consentimiento suyo, pues mi soberano me la debía como remanente de una cantidad considerable que databa de cuando estuve en Francia para traerle a su reina. ¡Trágate pues ahora esa mentira! En cuanto a la muerte de Gloucester, yo no lo maté, sino que por vergüenza mía olvidé cumplir en aquella ocasión un deber al que me había comprometido mediante juramento. Respecto de vos, mi noble lord de Lancaster, honorable padre de mi enemigo, he preparado en cierta ocasión una emboscada contra vuestra existencia, pecado que tortura mi alma dolorida, pero me confesé de este antes de recibir mi última comunión y pedí escrupulosamente el perdón de vuestra gracia, que espero haber conseguido. Tal es mi culpa. En cuanto a las otras acusaciones, provienen del rencor de un miserable, de un malvado y más que degenerado traidor, de quien me defenderé con interés personalmente. ¡Hacia ¡mi fuerte de este atencioso traidor! Así haya de arrancarte la mejor sangre que encierra en tu pecho. Impaciente de lo cual suplico de todo corazón a vuestra Alteza se digne señalar el día de nuestro combate. Hidalgo enardecido de furor, dejaos dirigir por mí. Purguemos esta cólera sin recurrir a la sangría. Estos prescribimos, aunque no somos médicos. Una malignidad profunda produce una incisión demasiado profunda. Olvidad, perdonad, concertaos y venid a un arreglo. Nuestros doctores dicen que este no es mes de sangrías. Buen tío, que esta querella acabe allí donde comenzó. Nosotros calmaremos al duque de Norfolk. Calmad vos a vuestro hijo. Nada más conveniente a mi edad que el papel de pacificador. Hijo mío, devolvé su guante al duque de Norfolk. Y vos, Norfolk, entregad el suyo. ¿Cómo? Enrique, la obediencia te manda a que no tenga que mandártelo otra vez. Norfolk, devolvérselo, os lo ordenamos. Nada de vacilaciones. Lo que no vacilo, mi temido soberano, es en arrojarme a tus pies. Tú mandas en mi vida, pero no en mi honor. Mi deber es consagrarte la una, pero mi buen renombre, que a despecho de la muerte me sobrevivirá en la tumba, no tienes poder para arrojarlo al negro deshonor. Soy aquí infamado, acusado, insultado, atrapado
atravesado hasta el fondo del alma por la lanza envenenada de la calumnia, que ningún otro bálsamo puede curar, sino la sangre del corazón que se ha dado ese veneno. Debe refrenarse el furor. Dadle su guante. Los leones domestican a los leopardos. Sí, pero no hacen desaparecer sus manchas. Mi temido soberano, el más puro tesoro que nos concede esta vida mortal es una reputación intachable, destruida la cual los hombres son tan solo barro dorado, pintada arcilla. Un cofrecillo dorado contiene adentro un pecho leal con un alma noble. Mi honor es mi vida. Ambas son una y la misma cosa. Quitarme mi honor y ha dado fin a mi vida. Así pues, permitidme probar mi honor. Por él vivo y por él quiero morir. Primo, recoged vuestro guante. Sed vos quien comience. Libre Dios mi alma de tan horrendo pecado. ¿Debo aparecer ante mi padre con la cimera batida? ¿O con la temblorosa timidez de un mendigo? ¿Rebajar mi dignidad ante este desprecauzado cobarde? Antes que mi lengua hiriese mi honor con tan injuriosa flaqueza, pues si ese sonar tan baja trompeta llamando al parlamento, mis dientes destrozarían el servil instrumento de esta palidonia dictada por el miedo y la escupirían en la cara ensangrentada de este hombre donde la desvergüenza reside. Es decir, a la cara de Mowbray. No hemos nacido para robar, sino para disponer. Puesto que no podemos haceros amigos, vuestras lanzas y espadas decidirán el creciente desacuerdo de vuestro obstinado odio. Como quiera que no podemos reconciliaros, veremos la justicia de Dios elegir al caballero digno de la victoria. Mariscal, ordenad a nuestros oficiales de armas que se preparen para dirigir este encuentro privado. Bajo pena de muerte, que nadie sea tan atrevido o temerario de tocar las barreras, salvo el mariscal y sus oficiales encargados de dirigir estas pruebas de honor. Lord Mariscal, dejadme besar la mano de mi soberano y doblar las rodillas de su majestad. Pues tanto Mowbray como yo somos semejantes a dos hombres que hacen voto para una larga y penosa peregrinación. Permitidnos, pues, que demos un afectuoso adiós y una solemne despedida a nuestros diversos amigos. Majestad, el apelante presenta a vuestra alteza todos sus respetos e implora el favor de besar vuestra mano y despedirse. Queremos descender del trono y estrecharlo en nuestros brazos. Primo Hereford, si tu causa es justa, que la suerte sea contigo en este real combate. Adiós, sangre de mi sangre, que si hoy la derramas, podremos lamentarlo, mas no vengar tu muerte. Que ningún pecho noble profane por mí una lágrima. Si la lanza de Mowbray consigue cuajar mi sangre, voy a luchar contra él con la confianza de un halcón que se arroja sobre un pájaro. Me despido de vos, mi querido señor. Y también de vos, mi noble primo, Lord Aumerle. Y no lo hago enfermo, aunque tengo que hacer con la muerte, sino joven, vigoroso y respirando con alegría. Ver cómo en los festines ingleses dejo para lo último el mejor manjar, para hacer más dulce el fin. Tú, terrestre autor de mis días, cuyo espíritu juvenil en mí renace, elévame con el redoblado vigor para alcanzar la victoria que cierne sobre mi cabeza, y abusa con tus bendiciones la punta de mi lanza, para que perfore como cera la cota de Mowbray, y que el nombre de Juan de Gante brille con nuevo resplandor mediante la valerosa conducta de su hijo. Que Dios haga triunfar tu buena causa. Sé pronto como el relámpago en la ejecución, y que tus golpes, doblados y redoblados, caigan como un trueno atolondrador en el casco de tu malvado y pérfido enemigo. Excita tu sangre joven, sé valiente y vive. Que inocencia y San Jorge le protejan. Sea cual fuere la suerte que me depare Dios o mi fortuna, aquí ha de vivir o perecer,
fiel al trono del rey Ricardo, un hidalgo leal, justo y sin tacha. Adiós, mi lord. Atisbo en tus ojos sin que pueda engañarme la virtud enlazada con el valor. Ordenad la prueba, mariscal, y hacer que de principio. Sonad clarines y avanzad combatientes. ¡Alto! El rey arrojó su bastón de mando al palenque. Que retiren sus yelmos y dejen sus lanzas y vuelvan todos a su sitio. Venid a comparecer conmigo y suenen las trompetas hasta que vayamos a anunciar a estos duques lo que determinemos. Acercaos y venid a escuchar lo que hemos decidido con nuestro consejo. Como la tierra de nuestro reino no debe mancharse con la sangre generosa de sus hijos, como nuestros ojos detestan el horrible espectáculo de las heridas civiles que cavan los aceros combatientes, como en nuestra opinión son el orgullo altivo como el vuelo del águila, los pensamientos ambiciosos cuya elevación aspira al cielo, junto con el odio de una envidiosa rivalidad, los que nos han impulsado a despertar una paz que dormitaba en la cuna de nuestro país con la dulce respiración de un tierno infante, como el ronco estruendo de los tambores, como el terrible resonar de las agudas trompetas y el sonoro crujido de las armas de hierro entrechocándose, podrían hacer huir de espanto la mansa paz de nuestros quietos confines y obligarnos a derramar la sangre de nuestros parientes. Por todo ello, os desterramos de nuestros territorios. Vos, primo Hereford, bajo pena de muerte, hasta que 2 veces 5 primaveras hayan enriquecido nuestros campos, no saludaréis nuestros bellos dominios, sino que hollaréis en tierra extraña las sendas del destierro. Cúmplase vuestra voluntad. Mi consuelo es que este sol que aquí os calienta brillará para mí, y que estos rayos dorados que ahora os prodigan harán dorado mi destierro. Norfolk, para ti he reservado una sentencia más rigurosa que pronuncio con alguna repugnancia. Las horas en su marcha invisiblemente lenta no determinarán el límite sin fecha de tu duro destierro. Pronuncio contra ti, bajo pena de muerte, estas palabras sin esperanza. No vuelvas nunca. Sentencia severa, mi muy poderoso señor, que no esperaba oír de boca de vuestra majestad. Merecía haber recibido mejor recompensa que ese golpe que me arroja errante en el espacio. El habla que he aprendido en estos 40 años, mi inglés natal, debo olvidar ahora. Y ahora el uso de mi lengua no me es de más utilidad que una viola o un arpa sin cuerdas, o como un buen instrumento encerrado en su estuche, que si de él se saca, es para ponerlo en manos que no conocen las teclas ni el tono de la armonía. Dentro de mi boca habéis aprisionado mi lengua por detrás de las dobles rejas de mis dientes. El carcelero que debe tener cuidado de mí es la estúpida, insensible y estéril ignorancia. Soy muy viejo para mimar una nodriza, demasiado entrado en años para convertirme ahora en escolar. ¿Qué he puesto sentencia, sino una muerte muda, que roba a mis labios las palabras que exhalaban su aliento nativo? De nada sirve apelar a nuestra compasión. Decretando tu sentencia, las quejas llegan demasiado tarde. Entonces, me retiro de la luz de mi país para habitar en las sombras solemnes de la noche eterna. Vuelve aquí y lleva contigo el juramento que vas a pronunciar. Extended vuestras manos proscritas sobre nuestra espada real. Jurad por el servicio que debéis a Dios, no buscar la amistad del uno con el otro en el destierro, no volver a miraros cara a cara,
ni escribiros, ni saludaros nunca, ni nunca proyectar un encuentro premeditado para conspirar, intrigar o maquinar algún mal contra mí, nuestro Estado, nuestros súbditos o nuestro reino. Lo juro. Y yo, que observaré todas esas condiciones. No, joven. Quiero hablarte en la medida que cabe un adversario. A estas horas de haberlo permitido el rey, una de nuestras armas cerraría en los aires, como ahora nuestro cuerpo frágil es destruido y arrancado de este país. Confiesa tus traiciones, puesto que has de ir tan lejos. No lleves contigo el fardo abrumador de un alma culpable. No, Bolingbroke. Si he sido una vez traitor, una vez, bórrese mi nombre del libro de la vida y se ha desterrado del cielo como lo soy ahora de aquí. Mas lo que tú eres, lo sabemos Dios, tú y yo. Y espero que el rey no tardará mucho tiempo en sentirlo. Adiós, mi soberano. Ya no puedo extraviarme en mi camino, salvo para volver a Inglaterra. El mundo entero ahora es mi ruta. Buen tío, veo la aflicción de tu corazón en el espejo de tus ojos. La expresión de tu tristeza ha rebajado 4 años de su sentencia cuando hayan transcurrido 6 inviernos helados. Retorna a la patria, bienvenido de tu destierro. Que largo espacio de tiempo reside en una simple palabra. 4 interminables inviernos, 4 juguetonas primaveras consumidas en una frase. Tal es el hálito de los reyes. Agradezco a mi soberano, en consideración a mí, abrevie 4 años al destierro de mi hijo, pero yo tendré de ello bien poca ventaja. Porque antes que los 6 años que debe de pasar en el destierro hayan tenido tiempo de cambiar sus lunas y realizar sus evoluciones, mi lámpara vacía de aceite y mi llama, disipada por la edad, serán extinguidas por la vejez y la noche eterna. Mi pulgada de cirio quedará apagada y consumida, y la muerte cegadora no permitirá ver a mi hijo. ¿Cómo, tío? Aún te restan muchos años de vivir. Pero no puedes alargarlos, rey, ni un solo minuto. Puedes acortar mi vida con un taciturno dolor y retirar mis noches, pero no te has dado concederme una mañana. Puedes ayudar al tiempo a labrar en mi rostro los surcos de la edad, pero no puedes detener los progresos de una sola arruga. Tu palabra puede coincidir con el tiempo para mi muerte, pero una vez muerto, tu poder no podrá devolverme a la existencia. Tu hijo ha sido desterrado tras madura deliberación y en el veredicto ha tomado parte a tu lengua. ¿Por qué, pues, parece que no apruebas nuestra justicia? Las cosas dulces al paladar son frecuentemente de agria digestión. Me habéis obligado a ser juez, mas yo hubiera preferido que me hubierais ordenado a expresarme como padre, de haber sido un extraño y no mi hijo, mostrarme con más indulgencia para atenuar su falta. He procurado evitar el reproche de parcialidad y he destruido mi propia vida con esta sentencia. Esperaba que alguno de vosotros me dijera que procedía con extrema severidad al desembarazarme así de mi hijo. Mas habéis permitido a mi lengua recalcitrante que me causara este daño contra mi voluntad. Adiós, primo. Y dárselo vos también, tío. Lo desterramos por 6 años y debe partir. Adiós, primo. Que de los lugares donde moréis, vuestras cartas traigan lo que no podrá comunicarnos vuestra persona. Milord, yo no me despido de
no respondes al adiós de tus amigos. Tengo muy escasas palabras para daros mi despedida. Cuando la lengua debiera mostrarse pródiga de sus funciones, me parecerá el abundante dolor de mi corazón. Tu pena no es más que una ausencia temporal. Ausente la alegría. La pena está en continuo presente. Que son 6 inviernos. Ellos pasan pronto. Para los hombres que gozan de felicidad, pero el pesar hace de 1 hora 10. Llámalo un viaje que haces por recreo. Considera el círculo sombrío que recorren tus pasos fatigados como una montura donde has de engarzar la preciada joya de tu regreso al hogar. No. Más bien cada una de las hermosas zancadas que dé me recordará la distancia que me separa de las prendas que adoro. ¿De qué me servirá el largo aprendizaje de mis viajes en el extranjero cuando al fin recobre la libertad? ¿De qué podré jactarme si no haber sido un viajero en pena al servicio del dolor? Cuantos lugares escudriña el ojo del cielo son para el hombre reflexivo puertos venturosos. Enseña tu necesidad que razone así. No hay virtud superior a la necesidad. No pienses que el rey te ha desterrado, sino que tú has desterrado al rey. El infortunio se hace tanto más pesado cuando se percata que se soporta tan solo débilmente. Supón que yo te he enviado en busca del honor y no que el rey te ha desterrado. O imagina que una peste devoradora flote en nuestro aire y que huyes hacia un clima más puro. Considera cuánto de más caro tiene tu alma y que tu imaginación sepa atribuirlo a los lugares a donde te encaminas y no a los de donde vienes. Supón que los pájaros cantores son músicos, la hierba que pisas, la cámara real cubierta de alfombra, las flores, hermosas damas, y tus pasos, no más que un baile voluptuoso o una danza, pues el pesar gruñón tiene menos poder para morder al hombre que se burla de él y lo trata a la ligera. ¿Quién puede tener fuego en sus manos al pensar en el helado Cáucaso? Embotar el agudo filo del hambre por la simple imaginación de un festín. O revolcarse desnudo en las nieves en diciembre, evocando el calor de un fantástico estío. No, el conocimiento del bien no hace sino sentir más fuerte el mal. El diente del cruel pesar nunca es más venenoso que cuando muerde sin hacer sangrar la herida. Vamos, vamos, hijo mío. Yo te pondré en el camino. Si fuera joven como tú y mía tu causa, no querría quedarme. Entonces, adiós suelo de Inglaterra. Tierra aventurosa, adiós. Madre mía, nodriza mía, a donde quiera que vaya errante podré vanagloriarme, aunque desterrado del ser, no obstante, un verdadero inglés.
notado, primo Merle, hasta dónde habéis acompañado en su camino al altanero Hereford. He acompañado al altanero Hereford, si así lo llamáis, hacia el próximo Altozano. Y allí lo abandoné. Y dime, ¿se han derramado muchas lágrimas en el instante de partir? A fe ninguna por mi parte, sino es que el viento del nordeste que entonces soplaba con acritud en nuestros rostros ha despertado el flujo lagrimal dormido y ha ahorrado con una lágrima nuestras secas despedidas. ¿Y qué ha dicho vuestro primo al separarse de vos? Adiós. Y como mi corazón no consentía que mi lengua profanase esa palabra, he fingido abatimiento de profunda pena, al punto que mis palabras parecían amortajadas en la tumba de mi dolor. Por mi fe, que si la palabra Dios hubiese podido alargar las horas y añadirles años a su corto destierro, me hubiera prodigado un volumen de adioses. Pero como no es imposible, no he recibido ninguno por mi parte. Es nuestro primo. Primo. Mas es dudoso que cuando el tiempo lo llame desde el destierro a su hogar, nuestro pariente pueda ver a sus amigos. Hemos observado sus halagos al populacho. ¿Cómo sabe insinuarse en sus corazones con humilde y familiar cortesía? La reverencia que prodigaba a los villanos, haciendo la corte a pobres obreros con el artificio de sus sonrisas y el porte de su resignación en la desgracia. Se quita su gorro ante una vendedora de ostras. Dos carreteros le han deseado la protección de Dios y han obtenido el tributo de su flexible rodilla con gracias, compatriotas, mis queridos amigos. Como si nuestra Inglaterra fuese su patrimonio y él el heredero próximo, ofrecido a la esperanza de nuestros vasallos. Bueno, ya se ha ido y con él estas ideas. Ahora, mi soberano, es preciso obrar prontamente contra los rebeldes que se levantan en Irlanda, antes que un largo aplazamiento les permita aumentar sus medios de acción para ventaja suya y para ruina de vuestra majestad. Así, iremos en persona a esta guerra, y como nuestras arcas, por efecto de una excesiva magnificencia y harto liberales larguezas, se hallan algo vacías, estamos obligados a arrendar nuestro dominio real. El producto de esto nos dará los medios suficientes para hacer frente a los asuntos pendientes. Si esto no bastara, nuestros gobernadores del interior obtendrán cartas blancas por las cuales harán contribuir con fuertes sumas de oro a aquellas personas tenidas por ricas, sumas que nos enviarán para hacer frente a nuestras necesidades, pues queremos partir para Irlanda inmediatamente. ¿Qué noticias hay? El anciano Juan de Gante se halla gravemente enfermo, señor. Ha sido un ataque súbito. Y han enviado un mensajero a toda prisa para suplicarle a vuestra majestad que lo visite. ¿Dónde está? En el House. Gran Dios. Poner ahora en la cabeza de sus médicos el pensamiento de conducirlo a su tumba inmediatamente. El forro de sus cofres nos dará uniformes para nuestros soldados en estas guerras de Irlanda. Vamos, señores, visitémoslo todos. Quiera Dios que a pesar de nuestra premura, lleguemos demasiado tarde. ¡Amén!
Vendrá el rey a fin de que pueda yo exhalar mi último suspiro en consejos saludables para su reflexiva juventud. No atormentéis ni fatiguéis vuestro aliento, pues es insensato dirigir consejos a sus oídos. Ah, pero dicen que las voces de un moribundo fuerzan la atención como una profunda armonía. Cuando las palabras que nos quedan son pocas veces se gastan en vano, porque aquellos que exhalan sus palabras en el sufrimiento exhalan la verdad. El que en breve no podrá ya decir nada es más atendido que los que son impulsados a parlotear por la juventud y la dicha. Más se significan los hombres por su fin que por sus vidas. Así como el último sabor de los manjares es el más dulce, así la puesta de sol y los postreros acentos de la música se graban con mayor fuerza en el recuerdo que las cosas remotas. Aunque Ricardo no haya querido escuchar los consejos de mi existencia, el austero discurso de mi agonía podrá tal vez penetrar sus sordos oídos. No, están ocupados con otros ecos aduladores, alabanzas que solo los sabios gustan de escuchar. ¿Qué decir de nuestro soberano? Canciones lascivas cuyos son emponzoñados se canta siempre a la voz de la juventud. Relatos de las modas corrientes de la soberbia Italia, cuyo ejemplo imita con atraso simiesco nuestro país. ¡Qué vanidad! Originada no importa en qué parte del mundo, con tal que sea novedad, no le es susurrada en sus oídos. Te falta el aliento y quieres perder el que te resta. Pienso que soy un profeta nuevamente inspirado, y he aquí lo que le vaticino a tiempo de expirar. La llama fogosa y precipitada de sus desórdenes no puede durar mucho tiempo, pues los fuegos violentos se consumen pronto. La lluvia menuda se prolonga mucho, pero las tempestades repentinas son pasajeras. El que espolea demasiado enseguida se sofoca. El que devora avidamente se ahoga con lo mismo que debiera alimentarlo. La fútil vanidad, buitre insaciable, cuando ha consumido todas sus reservas, hace presa de sí misma. Este trono real de reyes, esta isla bajo el imperio de un cetro, esta tierra de su majestad, esta sede de Marte, este otro Edén, este semiparaíso, esta fortaleza que la naturaleza ha construido para defenderse contra la invasión y el brazo armado de la guerra, esta afortunada raza de hombres, este pequeño universo, esta piedra preciosa engastada en el mar de plata que le sirve de muro y es para ella el foso protector de un castillo contra la envidia de naciones menos venturosas. Este trozo bendito, esta tierra, esta isla, esta Inglaterra, esta matriz fecunda en grandes reyes, temibles por su valentía, famosos por su nacimiento, renombrados por sus hazañas, que en servicio de la fe cristiana y de la verdadera caballería han llevado a cabo, lejos de su patria, hasta los lugares donde en la hostilada Judea se levanta el sepulcro, rescate del mundo del Hijo de la bienaventurada María. El país de estas queridas almas, este caro país, caro por su reputación a través del mundo, está ahora reinado. Muero de vergüenza al decirlo, como una habitación o una mísera granja. Inglaterra, rodeada de la mar triunfante, cuyas acantiladas costas repelen los húmedos altos y envidiosos del
húmedo de Tulo está ahora arrendada, condenada, encadenada a lo propio, con borrones de tinta y lazo de podridos pergaminos. Esta Inglaterra que acostumbraba a conquistar a todos, ha realizado una vergonzosa conquista de sí misma. ¡Ay! Si este escándalo acabase con mi vida, que feliz fuera mi muerte cercana. El rey viene, conducido suavemente con su juventud, pues los potros, jóvenes e indómitos, cuando se les refrena, se irritan más. ¿Cómo se halla Lancaster, nuestro noble tío? ¿Qué tal, hombre? ¿Cómo va ese viejo gante? ¡Ah! ¡Qué bien cuadra ese epíteto a mi estado! Viejo gante. Es verdad me he quedado seco como un guante. La pena ha hecho en mí el efecto de un fatigoso ayuno. ¿Y quién puede abstenerse de alimento sin quedar reducido a un simple guante? Porque yo he velado largo tiempo por la dormida Inglaterra. Las vigilias engendran la delgadez. Y la delgadez significa reducirse a puro pellejo, como un guante. He estado ayuno de la felicidad de la que se alimentan ciertos padres. Quiero decir, la mirada de mis hijos. Y por este ayuno me has dejado reducido al estado de un guante. Y guante, guante. Y no guante soy para la tumba. Guante arrugado y sus entrañas vacías no heredarán sino mis huesos. ¿Cómo puede un enfermo hacer juegos de palabras tan frívolos con su nombre? ¡Ah! Es que la miseria gusta de burlarse de sí misma, puesto que busca matar en mí mi nombre. Me mofo de mi nombre, gran rey, para adularte. ¿Es que los moribundos deben adular a los que viven? No, no. Son los vivos los que adulan a los que mueren. Pues tú en trance de morir dices que me adulas. No. Eres tú quien muere, aunque yo sea el enfermo. Yo gozo de salud, respiro y te veo mal. Pues el que me ha creado sabe cuán enfermo te veo. El mal que contemplas en mí lo padeces tú mismo. Tu lecho de muerte es nada menos que el país donde ya se enferma tu reputación. Y tú, demasiado indiferente a la dolencia, confías tu cuerpo a los cuidados de esos médicos que son los primeros en herirte. Un millar de aduladores se escudan tras tu corona y medran exclusivamente alrededor de tu majestad. Y sin embargo, el mal que se comete en este pequeño espacio no abarca menos que todo el país. Si tu abuelo, con mirada profética, hubiera visto cómo el hijo de sus hijos arruinaba a su hijo, te habría evitado sufrir esa vergüenza, despojándote antes de poseerlo el trono que ahora posees para desposeerte a ti mismo. Sobrino, aunque eligiese los destinos del mundo, sería una vergüenza enajenar este país. Pero cuando todo tu universo reside en este país, es más que vergonzoso avergonzarte de tal manera. Tú eres ahora el propietario explotador de Inglaterra, no su rey. Tu soberanía legal es por compromiso ¡Y esclavo de la ley. tú, un loco de cerebro desquiciado, que aprovechándote del privilegio de la enfermedad, tienes la audacia de permitir que tus heladas admoniciones hagan palidecer nuestras mejillas, ahuyentando la sangre real con furia de su nativa residencia? Ahora, si no fuera porque eres el hijo del hermano del gran Eduardo, esa lengua que rueda tan libre en tu cabeza haría rodar tu cabeza de tus irreverentes hombros.
No respete mi vida, hijo de mi hermano Eduardo, bajo pretexto de ser hijo del gran Eduardo, semejante al pelícaro, y ha chupado sangre de esta sangre y bebido de ella hasta la embriaguez. Mi hermano Gloster es precedente que pueden dar fe de tu poco respeto en verter la sangre de Eduardo. Únete a la enfermedad que me aniquila y que tu crueldad, hiriente como la guadaña de la vejez, abatan de un solo golpe una flor desde largo tiempo marchita. Vive con tu infamia, pero que tu infamia no muera contigo. Que estas palabras sean por siempre tus verdugos. Conducidme a mi lecho y de ahí a mi tumba. Que gocen de la vida los que poseen el cariño y el honor. ¡Que mueran los que tienen la vejez y el mal humor! Tú posees ambos y perteneces 2 veces a la tumba. Suplico. Vuestra Majestad, no impute sus palabras sino al delirio y a la demencia. Os amo por mi vida y le sois tan querido como Enrique, duque de Hertford, si ahora se presentase. Cierto, habéis dicho la verdad. Me ama como Hertford e igual yo a ellos. Las cosas como deben ser. Soberano mío, el viejo Dante se encomienda a vuestra majestad. ¿Qué dice? Nada, todo está dicho. Su lengua es ahora un instrumento sin cuerdas. Palabras, vida y todo se han disipado en el anciano Lancaster. Ojalá York sea el primero en imitar tal ejemplo. Por víscera que sea la muerte, es capaz de evitar muchos dolores mortales. El fruto más maduro es el primero que cae, y así le ha ocurrido a él. Llegó su hora. Nosotros debemos continuar nuestra peregrinación. Pero dejemos esto. Ahora nuestras guerras de Irlanda es preciso exterminar a esos bárbaros kernes de hirsuta cabellera, los únicos seres venenosos que viven en un país donde nada venenoso tiene el privilegio de vivir. Y como esta importante empresa entraña gastos, tomaremos para nuestras necesidades la plata, los bienes, la renta y los muebles que se hallaban en posesión de nuestro tío Juan de Gante. ¿Cuánto tiempo durará mi paciencia? ¿Cuánto también mi respetuosa ternura me obligará a sufrir la injusticia? Ni la muerte de Gloucester, ni el destierro de Hertford, ni las afrentas infligidas a Gante, ni los agravios particulares de Inglaterra, y ni mi propia desgracia. Nada jamás mostró una expresión de arrepentimiento ante el rostro de mi soberano. Soy el último de los hijos del noble Eduardo, el que era primogénito tu padre, el príncipe de Gales. No había león más fiero en la guerra, cordero, más joven y gentil que este arrogante hidalgo, y tú posees su rostro. Pues a tu edad era increíble su parecido contigo. Pero gastaba lo que había conquistado, y no gastaba lo que había conquistado a la mano triunfadora de su padre. Sus manos no se ensangrentaron con la sangre de sus parientes, sino que se ensangrentaron con la sangre de sus enemigos. Ricardo, York se ha dejado arrebatar por el dolor, de lo contrario no lo hubiese... Pues sí, tío. ¿Qué es lo que ocurre? Disculpadme, señor. Sino yo gustoso de no ser perdonado, me doy en tanto por satisfecho. Vos buscáis apoderaros y acaparar los títulos y derechos del desterrado Hertford.
No está muerto Gante. No vive Hereford. No era noble Gante y no es leal Enrique. Es que el primero no merecía tener heredero y su heredero no es un hijo que lo merezca. Si vos tomáis los títulos y derechos del desterrado Hereford y pedirás que el mañana suceda al hoy y cesas de ser lo que eres, pues, ¿cómo serás rey si no es por legítima sucesión? Ahora bien, ante Dios, y Dios pida que acierte, si vos tomáis los títulos y derechos del desterrado Hereford, acumuláis millares de corazones propicios y aguijoneáis en mi conciencia con pensamientos que no quisiera dar acceso mi honor y mi fidelidad. Pensad lo que queráis. Cogemos en nuestras manos su plata, sus bienes, su numerario y sus tierras. ¡No! ¡No! No permaneceré en tanto aquí. Soberano mío. Adiós. Lo que de ello resulte nadie puede saber, pues es de suponer que de malos procedimientos no salgan buenos resultados. Mañana mismo saldremos para Irlanda. Y apenas hay tiempo, creo. En ausencia nuestra, crearemos Lord Gobernador de Inglaterra. Nuestro tío York, pues es leal y nos ha querido siempre. ¡Venid, reina! Mañana partiremos. Estemos alegres, ya que es corto el tiempo que nos queda de permanecer juntos. Duque de Lancaster, muerto. Y vive también, pues ahora el duque es su hijo. Simplemente por el título, mas no por las rentas. Merecidamente, tendría ambos si la justicia mantuviese sus derechos. Mi corazón rebosa de indignación. Pero se romperá a fuerza de silencio antes que permita a mi lengua hablar libremente. No, expon tu pensamiento. Y que enmudezca para siempre si repito tus palabras para perjudicarte. Lo que habrías de manifestar concierne al duque de Hereford. Si es así, habla resueltamente, hombre. Mis oídos están prontos a escuchar hablar de él para su bien. Nada puedo hacer para su bien. A menos que llaméis un bien la piedad que me inspira viéndolo privado y despojado de su patrimonio. Pues vive Dios que es una injusticia que le hagan tales cosas a él, un príncipe real, y a muchos otros de sangre noble en este país en decadencia. El rey no se pertenece así, sino que está vilmente manipulado por aduladores. Y todo cuanto le exijan meramente por odio contra cualquiera de nosotros, lo realizará severamente en contra nuestra, de nuestras vidas, de nuestros hijos y de nuestros herederos. Ha arruinado al pueblo con gravosos impuestos y casi ha perdido sus simpatías. Ha impuesto multas a los nobles por antiguas querellas y casi se han enajenado sus corazones. Y cada día inventa nuevas exacciones tales como cartas blancas, donaciones gratuitas y no sé qué más. Pero en nombre de Dios, ¿por qué ocurre todo esto? No han sido las guerras las que lo han devorado, pues aún no se ha batido, sino que ha cedido cobardemente mediante compromisos, cuanto sus antepasados habían adquirido por la lucha. Ha gastado más en la paz que ellos en la guerra. El conde de Wiltshire tiene el reino en arriendo. El rey está en bancarrota, como un hombre arruinado.
el oprobio y la destrucción se hayan suspendido sobre su cabeza. Y sin embargo, a pesar de sus onerosos impuestos, no tiene más dinero para esas guerras de Irlanda que el que le robe al desterrado duque. Su noble pariente Es el más degenerado de los reyes. Pero estamos oyendo los rugidos de esta terrible tempestad. Y sin embargo no buscamos abrigo para evitar la tormenta. Vemos cómo el viento hincha nuestras velas en modo amenazador y sin embargo no luchamos, sino que perecemos cobardemente. Vemos el naufragio mismo que hemos de soportar. Por haber dejado de hacer las causas de este naufragio, el peligro se ha vuelto ahora inevitable. Pues no será así. Aún por entre las cuencas vacías de la muerte, entreveo la esperanza de la vida. Mas no me atrevo a decir cuándo escucharemos las noticias que han de confortarnos. Bueno, me partícipe de tus pensamientos como yo te hago de los míos. Habla con entera confianza, Northumberland. Nosotros dos no formamos sino uno solo. Y hablando así, tus palabras no serán sino expresión de mis propios pensamientos. En consecuencia, habla resueltamente. Pues sea. De Port Blanc, una bahía de Bretaña, he recibido aviso de que Enrique, duque de Hereford, Reynold, Lord Cornham, el hijo de Ricardo, conde Arundel, que recientemente rompió con el duque de Exeter, su hermano, el anterior arzobispo de Canterbury, Sir Thomas Erpingham, Sir Juan Romston, Sir Juan Norbury, Sir Roberto Waterton y Francis Coint, todos bien equipados por el duque de Bretaña, con 8 grandes navíos y 3000 hombres de guerra, avanzan a toda prisa y esperan tocar próximamente nuestra costa norte. Quizás estuvieran ya aquí si no esperaran primero la salida del rey para Irlanda. Si queremos, pues, sacudir el yugo que nos esclaviza, añadir una pluma a las destrozadas alas de nuestro debilitado país, rescatar de la usura nuestra corona escarnecida, sacudir el polvo que cubre el oro de nuestro cetro y devolver a la majestad soberana su aspecto natural. Adelante conmigo hacia Ravenburg. Pero si flaqueáis, como retenido por el miedo, quedaos aquí y guardar el secreto, que yo iré solo. ¡A caballo! ¡A caballo! Habla de vacilaciones a los que tengan miedo. Si mi caballo me secunda, llegaré allí el primero. Al separaros del rey, alejaros de esa melancolía que ensombrece la vida y abrir vuestro corazón a una disposición alegre. Lo prometí para satisfacer al rey, mas para satisfacción mía no es posible. Sin embargo, no encuentro razón alguna para desear la bienvenida de un huésped como el dolor, a no ser el adiós que me ha separado de un huésped tan dulce como mi dulce Ricardo. No obstante, dijera que de nuevo cierto pesar aún por nacer, pero ya formándose en el seno del destino se prepara a venir en busca mía. Y en mi interior mi alma tiembla por no sé qué. Se aflige de algo más que de su separación de mi señor el rey. La sustancia de todo pesar tiene 20 sombras que se asemejan al pesar mismo, pero que no son él. Porque los ojos del dolor, alucinados en su facultad de visión por las cegadoras lágrimas, dividen una cosa misma en diferentes objetos, igual que esas perspectivas que, miradas de frente, no producen sino confusión
pero que, miradas de lado, permiten distinguir las formas separadamente. Así, mi dulce majestad, considerando velada la partida de vuestro señor, descubren ellas mil motivos de pesar, a más de la ausencia de su persona. Pero estos motivos, considerados en su realidad, no son más que sombras de lo que no existe. De suerte que 3 veces, graciosa reina, no lloréis por otra cosa que por la ausencia de vuestro señor, mas no se descubre otra. Oh, si la hay, es por la ilusión engañosa de vuestros ojos en lágrimas, que lloran por cosas imaginarias, como lo harían por cosas reales. Puede que tenga razón. Sin embargo, mi alma se persuade en su interior de que hay otra causa. Sea lo que fuere. No puedo dejar de estar tan triste, tan mortalmente triste, que aunque mi pensamiento no desea pensar en nada melancólico, siento mi corazón sucumbir y descarnarse bajo esta nada dolorosa. Eso no son sino quimeras, mi gracioso señor. Nada de eso. Las quimeras derivan siempre de algún pesar anterior. Mi presentimiento es distinto. Pues o bien nada ha engendrado mi pesar indeterminado, o bien lo que me aflige corresponde a una realidad. Poseo este pesar por anticipación. Es lo que fuere. Eso lo desconozco aún. No puedo darle ningún nombre. Es un dolor innominado, creo. ¡Dios salve a vuestra majestad! Señora, espero que el rey no habrá embarcado todavía para Irlanda. ¿Por qué lo esperas? Más vale creer que lo haya verificado, pues sus proyectos reclaman la diligencia y esta es de buen augurio. ¿Por qué esperas, pues, que no haya embarcado? Porque él, nuestra esperanza, habría podido entonces volver sus fuerzas y cambiar en desesperación la esperanza de un enemigo que ha posado sólidamente el pie en este país. El desterrado Bolingbroke se ha levantado él mismo el destierro y con las armas en la mano ha llegado sano y salvo a Ravensburg. Que Dios del cielo nos proteja. Señora, esa es la verdad. Y lo peor es que el Lord Northumberland, su hijo, el joven Harry Percy, los Lores Ross, Beaumont y Willoughby han huido con todos sus poderosos amigos a unírsele. ¿Por qué no habéis proclamado traidores a Northumberland y al resto de la facción sublevada? Ya lo hemos hecho, después de lo cual el conde de Worcester ha roto su bastón, ha resignado su cargo de gran intendente y todos los servidores de la casa del rey huyen con él a unirse a Bolingbroke. De modo, que tú has sido la partera de mi dolor. Y Bolingbroke, el funesto heredero nacido de mi pesar, ya mi alma ha lanzado al mundo su monstruo. Y yo, parida, jaleo bajo el peso del infortunio, unido al infortunio, del dolor unido al dolor. No desesperéis, señor. ¿Quién va a impedírmelo? Quiero desesperar y entrar en enemistad con la engañosa esperanza. Ella es una aduladora, un parásito, un satélite de la muerte que dulcemente disuelve los lazos de la existencia, cuya falsa esperanza prolonga la agonía. Aquí llega mi esposo, el duque de York, Con las insignias guerreras sobre su viejo cuello. Su fisonomía está llena de apremiantes inquietudes. Tío, por todos los cielos, designos algunas palabras consoladoras. Si así lo hiciera, engañaría mis pensamientos. El consuelo está en el cielo y nosotros estamos sobre la tierra, donde no hay más que lamentaciones, pesares y calvarios. Vuestro esposo ha salido a conquistar lejanas tierras, mientras otros han venido aquí a hacerle perder sus propios dominios. Y me ha dejado a mí, para defender a su reino. A mí que no puedo sostenerme ni a mí mismo. Ahora llegó la hora de la enfermedad que sus vicios han traído. Ahora podrá poner a prueba a los amigos que la adulaban. Milord, nuestro hijo había partido antes de mi llegada. ¿Había partido? ¿Cómo?
Es posible. Suceda lo que quiera. Los nobles han huido. El pueblo no lo quiere y temo que se amotine en favor de Hereford. Pica, tórnate a Plachi y preséntate inmediatamente ante mi hermana Gloucester. Adviértele que me envíe 1000 libras. Toma. Muéstrale mi anillo. Milord, me había olvidado comunicarlo a vuestra señoría. Hoy al venir aquí me detuve en Plachi. Pero siento deciros lo demás. ¿Qué sé yo, mujer? 1 hora antes de mi llegada, había muerto la duquesa. Dios nos conceda la gracia. ¿Qué torrentes de males se precipitan sobre este desventurado país? No sé qué hacer. Aunque jamás lo provoqué con mi deslealtad, lamento que Dios no haya querido que el rey cortara mi cabeza al tiempo que la de mi hermano. Venid, hermana, sobrina, quise decir. Yo os colocaré en lugar seguro. Si yo supiera cómo o por qué medios poner en orden estos asuntos que el desorden ha puesto en mis manos. No me creáis jamás. Los dos son parientes míos. El uno es mi soberano, a quien me obliga a defender mi fidelidad y juramento. El otro es también mi pariente, a quien el rey ha ultrajado, de que mi conciencia y parentesco exigen hacer justicia. Algo hay que hacer. Milord, reunid a sus hombres y encontradme enseguida en el castillo de Berkeley. Venid, sobrina, yo os colocaré en lugar seguro. Debía ir también a Plache, pero no me da tiempo. Todo está de cabeza. Y todo hay que dejarlo al azar. ¿A qué distancia nos hallamos ya, Milord? Creedme, noble lord, que aquí en el condado de Gloucester soy un extranjero. Estas altas colinas silvestres, estos vericuetos escabrosos y desiguales, alargan las lenguas y aumentan la fatiga. Y eso que vuestra agradable conversación ha sido como miel, dulcificando las dificultades del camino hasta hacerlo ameno y deleitoso. Pero pienso qué penosa ruta desde Ravencourt a Cosmore habrá tenido Ross, privado de vuestra compañía, que lo repito, ha aligerado mucho la fatiga y lo largo de mi viaje. Es verdad que la suya se dulcifica con la esperanza de encontrar el consuelo que yo disfruto al presente. Y la esperanza de la dicha contiene casi tanta dicha como la dicha realizada. Ella hará encontrar corta su ruta a ese fatigado lord. Corta como ha sido la mía por la presencia de lo que poseo, vuestra noble compañía.
Mi compañía es un valor inferior al de vuestras bellas palabras. Ahí viene el Lord Ross, con las espuelas llenas de sangre y la cara bermeja por la fatiga. Bienvenido, Ross. Sé que habéis puesto vuestra amistad al servicio de un traidor desterrado. Todo mi tesoro no se compone todavía sino de agradecimientos impalpables. Pero cuando sea más rico, él sabrá recompensar vuestro afecto y fatigas. Vuestra presencia basta para enriquecerme, nobilísimo lord, y rebasa con mucho las fatigas que me ha costado llegar hasta ella. Gracias una vez más con el tesoro del pobre, hasta que mi fortuna ahora bisoña crezca en edad. Ella debe servir de liberalidad a mi tío. Mi gracioso tío. Muéstrame la humildad de tu corazón y no la de tu rodilla, cuyo homenaje es falso y engañoso. Mi gracioso tío. No me des la gracia ni el título de tío. Yo no soy el tío de un traidor. Y esa palabra de gracia no es más que un sacrilegio a una boca desleal. ¿Por qué esos pies de proscrito y de doctorado se han atrevido a tocar un átomo de tierra inglesa? Pero hay aún más porqués. ¿Por qué te has atrevido a levantar Inglaterra desafiando a los pueblos pálidos de temor con la ostentación de detestables armamentos? ¿Vienes acaso porque el rey ausente? Pues, joven y sensato, el rey ha partido y su poder descansa en mi seno leal. Si yo estuviera aún en posesión de aquella fuerte juventud en que tu padre, el bravo Gant, y yo salvamos al príncipe negro, aquel joven rompiendo las filas de millares de franceses, con este brazo, prisionero ahora de la parálisis, castigaría y administraría tu falta el correctivo que merece. Mi buen tío, hacedme saber cuál es mi falta, cuál es su gravedad y en qué consiste. Ella consiste en lo que hay de más grave, en una rebelión seria y en una detestable traición. Eres un desterrado y has venido aquí antes de la expiración de tu destierro, desafiando a tu soberano, tomando las armas contra él. Cuando fui desterrado, eres desterrado Hertford, mas ahora vuelvo como Lancaster. Mi noble tío, yo invoco vuestra gracia. Considerad mis quejas con miradas imparciales. Eres mi padre, pues en vos veo revivir al anciano Gante. Pues bien, padre mío, permitirás que sea condenado a errar como un vagabundo, que mis títulos y derechos sean arrancados y otorgados a pródigos advenedizos. ¿Para qué he nacido? Si mi primo, el rey, es rey de Inglaterra, hay que reconocer que yo soy duque de Lancaster. Vos tenéis un hijo, Aumerle, mi noble pariente. Si vos hubieses muerto antes que Gante, y Aumerle hubiese sido aplastado como yo, él habría encontrado en su tío Gante un padre para sacar las ofensas recibidas al descubierto y darles casa hasta acorralarlas. Se me rechaza el poder de reivindicar mi herencia, y sin embargo, mis cartas patentes me conceden el derecho. Todos los bienes de mi padre han sido embargados y vendidos para consagrarlos, como otros muchos, en un mal empleo. ¿Qué querías que hiciera? Soy un súbdito que invoca la ley. Se me recusan los mandatarios y por consiguiente es preciso que reivindique en persona los derechos legítimos de mis antepasados. El noble duque ha sido excesivamente ultrajado. De vuestra gracia depende que se haga justicia, pues sus despojos se han elevado a hombres ruines. Mis lores de Inglaterra, dejadme deciros esto. Soy consciente de todos los agravios hechos a mi sobrino y he puesto todos mis empeños en que se te hiciera una reparación. Pero venir así, en agresión armada, eso no puede ser. Y vosotros, que os sostenéis en esa manera de obrar, favoreceréis la rebelión y os elegís todos en rebeldes. El noble duque ha jurado que venía tan solo para reclamar lo que le pertenece y para esa reivindicación legítima
Hemos jurado todos ayudar. Y que el que rompa ese juramento no conozca jamás la alegría. Bien. Ya veo la ostentación de estos detestables armamentos. Pero no puedo ponerme a ello. Me veo obligado a confesarlo. Porque al hacerme cargo de este poder ya se hallaba desquiciado. Pero juro por Dios que si pudiera, os prendería a todos y os haría inclinar ante la soberana clemencia del rey. Mas no lo puedo hacer. Sabed que permaneceré neutral. A menos que os plazca entrar al castillo y descansar en él esta noche. Ofrecimiento que aceptamos, querido Diego. La condición de que a vuestra gracia venga con nosotros al castillo de Bristol, ocupado, según dice, por Vago y sus cómplices. Esas larvas de la cosa pública que he jurado escardar y aplastar. Quizás vaya con vos. Pero me repugna violar las leyes de nuestro país. Mas no sois ni amigos ni enemigos. Sed bienvenidos. Las cosas que se hallan fuera de todo orden ya no me preocupan. ¡Haced que avance ese hombre! No quiero torturar vuestra alma, ya que de aquí a algunos instantes debe rebajarse de vuestro cuerpo, reprochando fuertemente vuestra perniciosa vida, pues no sería caritativo. Sin embargo, para lavar nuestras manos de vuestra sangre, debo aquí públicamente descubrir algunas causas de vuestra muerte. Habéis extraviado a un príncipe, a un rey hereditario, caballero agraciado por su sangre ilustre y apostura, por vosotros completamente desnaturalizado y desfigurado hasta cierto punto por vuestras orgías nocturnas. Habéis establecido un divorcio entre la reina y él, interrumpido en la posición de un tálamo regio, marchitando la belleza de una hermosa reina con las lágrimas que arrancaban de sus ojos vuestros infames desórdenes. Yo mismo, príncipe por la fortuna de mi nacimiento, cercano al rey por la sangre y cercanos afectos, hasta el instante en que lo impulsaste a malinterpretarlo malévolamente, he tenido que humillar mi cuello hacia nubes extrañas, probar el amargo pan del destierro, mientras vosotros engrosaban con mis señoríos, devastaban mis parques, abolían mis bosques, arrancaban los blasones de mis propias ventanas, no dejando subsistir al mundo mi calidad de hidalgo que la opinión de la gente y la sangre de mis penas. Esto y mucho más, el doble de todo lo dicho, os condena a muerte. Mi lord, que se cumpla la orden de ejecución. Mi buen tío, decís que la reina está en vuestra morada. En nombre de Dios, que se le trate bien. Presentarle mis más profundos respetos. Cuidad especialmente de transmitirle mis saludos. He despachado a uno de mis hombres con una carta, en la que le significo sus afectos por ella. Gracias, amable tío. ¡En marcha, milores! Un poco de modestia aún, y a descansar luego. Ese castillo próximo es el de Barlowly. Ese mismo, señor.
Pero ¿cómo puede vuestra gracia soportar estos vientos después de haber recibido la reciente sacudida sobre estos mares embravecidos? Necesariamente debo hallarme bien. Lloro de alegría al pisar una vez más mi reino. Tierra querida, mis manos te saludan, aunque los rebeldes te hieran con los cascos de sus caballos. No des tu savia al enemigo de tu soberano, amable tierra, ni regocijes con tus dulzuras su instinto devorador, sino que las arañas que extraen de tu seno venenosos humores y los sapos de marcha perezosa obstruyan su camino y hieran a los traidores pies que te huellan con su paso usurpador. No os burléis como de un acto insensato de esta conjuración, lores. Esta tierra se hallará dotada de sentimiento y estas piedras se transformarán en soldados armados antes que su rey legítimo sucumba bajo los golpes de una infame rebelión. No temáis, milord. La potestad que os hizo rey tiene potestad para conservaros rey a despecho de todo. Los recursos que nos ofrece el cielo deben aceptarse y no rechazarse. Cuando el cielo quiere y nosotros no queremos lo que él quiere, rehusando el ofrecimiento del cielo, rehusamos los medios de socorro y de reparación. Lo que significa, milord, que somos demasiado indolentes, mientras Bolingbroke, fiado de nuestra confianza, se fortifica y crece en partidarios y poderíos. Desesperante, primo. Toda el agua de la mar irritada y rugiente puede borrar el óleo santo de la frente de un rey ungido. El soplo de los simples mortales no puede desposeer al diputado elegido por el Señor. Por cada hombre que Bolingbroke obligue a levantar un acero dañino contra nuestra áurea corona, Dios opone en favor de su Ricardo uno de los ángeles gloriosos de su solio celestial. Si los ángeles combaten, los débiles humanos deben sucumbir, pues los cielos son siempre guardianes del derecho. Pero, ¿quién se acerca? Que goce mi soberano más salud y felicidad, la que pueda darle mi voz entristecida. Mis oídos están abiertos y mi corazón preparado. Grítame desgracia, destrucción, ruina, pérdida, catástrofe. Lo peor es la muerte y la muerte tendrá su día. Me congratulo de ver a vuestra Alteza tan bien armado para soportar las pruebas de la calamidad. Semejante a un día tempestuoso fuera de estación, fuerza a los ríos plateados a anegar sus orillas, como si el mundo entero se disolviese en lágrimas. Tal que desborda por encima de todo límite la cólera de Bolingbroke, viendo vuestro espantado país, de aceros brillantes y duros y de corazones más duros que el acero. Los ancianos de barbas blancas se han armado con el casco guerrero sus cráneos macilentos y calvos contra tu majestad. Y los niños, de voces increíbles, se esfuerzan por remedar la voz viril y revisten sus miembros femeninos con rígidas y pesadas armaduras contra tu corona. Tus propios capellanes enseñan a doblar el tejo doblemente fatal de sus arcos contra tu cetro. Sí, hasta las propias hilanderas blanden sus alabardas empobrecidas contra tu poder. Jóvenes y viejos, unos y otros se han sublevado. Y todo va peor que podría decir. Demasiado bien. Demasiado bien has contado tan malas noticias. ¿Dónde está el conde de Wiltshire? ¿Dónde está Bagot? ¿Qué ha sido de Bushy? ¿Dónde se encuentra Green? ¿Cómo han dejado que un enemigo tan poderoso tome medida de nuestros estados a paso tan tranquilo? Si prevalecemos, pagarán todo esto con su cabeza. ¿Apostaría a que están en paz con Bolingbroke? Sí. Todos están en paz con él. ¡Llanos! ¡Víboras! ¡Condenados sin redención! ¡Perros dispuestos a acariciar al primer llegado! ¡Serpientes calentados con la sangre de mi corazón que picáis mi pecho! 3 Judas, y cada uno 3 veces peor que Judas, ¿han podido hacer la paz? El
infierno aterrador declare la guerra a sus almas mancilladas por esta ofensa. Ese efecto, según veo, cambiando sus cualidades, puede transformarse en el odio más agrio y mortal. Recoger la maldición que habéis lanzado sobre sus almas. Han hecho la paz con sus cabezas, no con sus manos. Aquellos a quienes maldecís han recibido el golpe supremo de la mano destructora de la muerte, yacen, cuán largos son tendidos en la fosa profunda. ¿Es que han muerto Bucci, Green y el conde de Walsham? Sí. Todos han sido ejecutados en Bristol. ¿Dónde está el duque, mi padre, con sus fuerzas? No importa dónde. Que nadie hable de consuelo. Hablemos de tumbas, de gusanos y de epitafios. Hagamos del polvo nuestro papel y con la lluvia de nuestros ojos escribamos dolor en el seno de la tierra. Elijamos los ejecutores de nuestras voluntades y hablemos de testamentos. Sin embargo, no. Nada de esto. ¿Qué podemos legar a la tierra salvo nuestros cuerpos caídos en desgracia? Nuestra tierra, nuestras vidas y todo pertenecen a Bolingbroke. Y nada sino la muerte podemos llamar nuestra. Y este menudo molde de arcilla frágil que sirve de masa y vestidura a nuestros huesos. En nombre de Dios, sentémonos en tierra. Narremos tristes historias de reyes desaparecidos. Cómo fueron destronados unos, muertos otros en la guerra, perseguidos estos por las sombras de los que destronaron, envenenados aquellos por sus mujeres, quienes esos matar mientras dormían, todos asesinados, porque en el círculo hueco que ciñe las sienes mortales de un rey, tiene la muerte soporte, y allí reina ese macabro bufón, burlando su poder y ridiculizando su pompa, concediéndole un soplo, una corta escena para jugar al monarca, hacerse temer y matar con la mirada, ilusionándose con su egoísmo y sus vanos conceptos. Como si esta carne que guarda nuestras vidas fuera inexpugnable bronce. Y tras haberse divertido así, viene a la postre y con pequeño alfiler atraviesa las paredes de su castillo. Y adiós, rey. Cubríos y no insultéis la carne y la sangre con solemnes reverencias. Dejad a un lado el respeto, la tradición, las formas, la cortesía de etiqueta. Pues no habéis hecho en todo este tiempo sino engañarme. Vivo de pan como vosotros. Como vosotros, siento la necesidad, sufro el dolor, necesito amigos. Siendo pues esclavo de todo esto, ¿cómo podéis decirme que soy rey? Milord, los sabios no se detienen inerte a gemir sobre sus desgracias, sino que previenen los accidentes que los hacían gemir. Temer al adversario es dar por vuestra debilidad, pues el temor paraliza las fuerzas al adversario. Y así vuestro loco dolor lucha contra vos mismo. Teméis y sois muerto. No puede sucedernos peor combatiendo. Y combatir y morir es destruir a la muerte por la muerte, mientras que temer y morir es pagar a la muerte un servil homenaje. Mi padre dispone de fuerzas. Informaos de él. Aprended a haceros un cuerpo de un solo miembro. Me reprendes justamente. ¡Orgulloso Bolingbroke! ¡Vamos a cambiar golpes contigo en esta jornada, que debe ser la de nuestro juicio final! Este exceso de fiebre debido al miedo se ha disipado ya. Es tarea fácil conquistar nuestro bien. Decidme, Scrooge, ¿dónde está nuestro tío con sus fuerzas? Habla tranquilamente, hombre, que tus miradas sean agrias. Los hombres juzgan por la fisonomía del cielo,
el estado del tiempo y la disposición del día. Así podéis juzgar vos de mis miradas sombrías y dolorosas que mi lengua tiene que haceros un relato más doloroso aún. Juego al verdugo, dando de detalle en detalle la peor noticia que tengo que anunciaros. Vuestro tío York se ha unido a Bolingbroke. Todos vuestros castillos del norte se han rendido y todos nuestros hidalgos del sur se han alzado en armas por su partido. ¿Has dicho lo bastante? Dito seas, primo, tú, que me has hecho salir del dulce estado de resignación en que había caído para arrojarme la desesperación. ¿Qué decís ahora? ¿Qué esperanza nos queda ahora? Solo una palabra, mi soberano. Me hace una doble injuria el que me hiera con halagos de su lengua. Licenciad mis huestes, que se alejen de la noche de Ricardo y pasen a la aurora radiante de Bolingbroke. De modo que por este informe sabemos que se han dispersado los daneses, que el rey recientemente ha desembarcado en estas costas con algunos amigos particulares. Las noticias son excelentes y halagüeñas, mi lord. Ricardo oculta su cabeza a lo lejos. Conveniese que el Lord Northumberland dijese Rey Ricardo. Día desgraciado aquel en que un rey ungido tiene que ocultar su cabeza. Vuestra gracia se engaña, ha omitido el título solo para ser más breve. Hubo un tiempo en que si vos hubiese sido breve con él hubiera sido breve con vos, encargándose de cortaros a la longitud de una cabeza. No tomes las cosas tan exageradamente, tío. Y vos, mi buen sobrino, no tomes más cosas de las debidas, no sea que tomes el cielo que está sobre nuestras cabezas. Que sea amable, tío. No me pongo en su voluntad. Bienvenido, Ross. ¿Qué? ¿Es que no quiere rendirse ese castillo? Milord, el castillo está regiamente guardado contra tu entrada. Regiamente. ¿Con un rey? Sí, mi querido Lord, encierra un rey. El rey Ricardo se encuentra en el interior de esos muros de cal y canto. Y con él están Lord Merle, Esteban Scrooge, masón eclesiástico de alta jerarquía. ¿Quién es? No he podido saber. Seguramente el obispo de Carlisle. Mi lord Northumberland. Avanzad hacia ese esqueleto rudo de ese castillo. Y por la voz de la trompeta de bronce, transmitir estas palabras. Estamos asombrados. Hemos esperado todo este tiempo que doblases una rodilla respetuosa, pues creíamos ser tu rey legítimo. Si lo somos, ¿cómo has podido olvidar el homenaje debido a nuestra presencia? Si no lo somos, muéstranos la mano de Dios que nos ha desposeído de nuestra lugartenencia, pues sabemos que ninguna mano de carne y de sangre puede aprehender nuestro sagrado cetro a menos que lo profane, robe o lo usurpe. Y aunque vos penséis que todos, siguiendo vuestro ejemplo, han condenado sus almas separándose de mí, y que nos hallamos solos y privados de amigos, sabed, sin embargo, que mi Señor, Dios omnipotente, reúne en las nubes para socorrernos ejércitos de pestilencia
que aniquilarían a vuestros hijos aún por nacer y por engendrar, y a vosotros, que osáis levantar contra mi cabeza vuestras manos vasallas y amenazar la gloria de mi preciosa corona. Di a Bolingbroke, pues, me parece que es aquel de allá abajo, que cada uno de los pasos que dé en mi reino constituye una peligrosa traición. Ha venido para abrir el rojo testamento de la guerra sangrienta. Pero antes que la corona que él codicia sea llevada en paz, las coronas ensangrentadas de 10.000 hijos de mujer desfigurarán el rostro florido de Inglaterra, transformarán la fisonomía de su paz de Virginia palidez en una indignación escarlata y regarán la hierba de sus prados con sangre fiel inglesa. Que el Rey del cielo impida que el Rey nuestro Señor sea así acometido por armas a la par ciudadanas y enemigas. Tu primo Harry Bolingbroke, 3 veces noble, besa humildemente tu mano y jura por la honrada tumba que cubre los huesos de tu real abuelo, por la realeza de vuestras 2 sangres, corrientes que nacen de un mismo gracioso manantial, y por la mano del belicoso Gante, ahora difunto, y por su propia dignidad y honor, juramento que encierra todo lo que puede ser dicho o jurado, que su llegada hasta aquí no tiene otro objeto que reivindicar sus títulos hereditarios y solicitar de rodillas una inmediata liberación. Una vez concedido todo esto por tu real aquiescencia, abandonará sus relumbrantes armas al herrumbe, devolverá sus cuadras, sus bardados y corceles, y pondrá su corazón al fiel servicio de vuestra majestad. Esto es lo que jura sobre su fe de príncipe, y yo lo acredito sobre mi fe de caballero. Northumberland, oye, esta es la respuesta del rey. Su noble primo será bien recibido y todo el número de sus justas reclamaciones se acogerá sin discusión. Con la fácil elocuencia que posees, lleva a sus amables oídos mis más tiernos cumplimientos. Nos rebajamos, primo, ¿no es cierto? Con tan humilde actitud y suaves palabras. Llamamos a Northumberland y le enviamos un desafío al traidor y así morir. ¿Ah? No, mi buen milord, no. Combatamos con palabras corteses hasta que el tiempo nos proporcione amigos. Y esos amigos, la ayuda de sus espadas. ¡Oh, Dios! Que mi lengua, que pronunció la terrible sentencia de destierro contra ese hombre orgulloso que ya aparece, se ve obligada a levantarla con palabras melifluas de su plebas orgulloso corazón. Yo le daré campo libre a tu agitación, ya que los enemigos tienen campo expedito para batirnos a ti y a mí. Northumberland vuelve de parte de Bolingbroke. ¿Qué debe hacer el rey ahora? Debe someterse. Lo hará. Debe ser destronado. Quedará satisfecho. Debe perder el nombre del rey. El nombre de Dios que lo pierda. Milord Northumberland, muy poderoso príncipe. ¿Qué dice el rey Bolingbroke? Su majestad se digna autorizar a Ricardo a vivir hasta que Ricardo muera. No tenéis que hacer más que una reverencia y Bolingbroke dirá que sí. Mi lord os espera en la baja corte para hablar con vos. ¿Os dignáis bajar? ¡Abajo! ¡Abajo voy! Semejante un brillante saetón que no tiene poder para conducir sus corceles sublevados. Es esta la baja corte. Bajas cortes, en efecto, aquellas en que los reyes son lo bastante bajos para descender al llamamiento de los traidores. En la baja corte, descender. ¡Abajo corte! ¡Abajo rey! ¿Qué es su majestad? El dolor y la angustia del corazón lo hacen desvariar como un hombre perenne. Sin embargo, es aquí que viene. Apartaos todos y mostraos un leal respeto a su majestad. Arrogante primo, Y gracias, señor. envilecéis vuestra rodilla principesca
dando a la tierra vil el orgullo de besarla. Mi corazón preferiría sentir vuestro afecto a comprobar con mis dolientes ojos vuestra cortesía. Levantaos, no, levantaos. Vuestro corazón, lo sé, se halla tan elevado por lo menos como esta. Mi buen señor, vengo tan solo a reclamar mis bienes. Vuestros bienes son vuestros, y yo, y todos, somos de vos. Sed mío, mi noble soberano, mi muy temido soberano. Bien lo merecéis. Merecen poseer bienes aquellos que conocen el medio más sólido y seguro de adquirirlos. ¡Tío! Dadme vuestra mano. Vamos, secad vuestros ojos. Las lágrimas muestran el amor que me profesáis, pero no remedian nada. Primo, soy demasiado joven para ser vuestro padre, aunque vos sois lo suficiente viejo para ser mi heredero. Lo que deseéis, lo concederé. Y hasta voluntariamente, pues debemos hacer lo que la fuerza quiere que hagamos. Marchemos hacia Londres. Primo, ¿os conviene así? Sí, mi buen señor. Entonces, no debo decir que no. ¿Qué deporte inventaremos para alejar el pensamiento abrumador de las preocupaciones? Jugaremos a los bolos. Eso me hará pensar que el mundo está lleno de asperezas. Mi suerte corre por una pendiente peligrosa. ¿Bailamos? Mis pies no pueden guardar el compás con placer cuando mi corazón sufre descompasadamente. Por consiguiente, nada de baile. ¿Algún otro deporte? Cantaré. Si tienes motivos, yo preferiría que llorases. Lloraría, señora, si con ellos hiciera bien. Y yo cantaría de alegría si en el llanto hubiera hallado algún consuelo. Y entonces no tendría que pedirte ninguna lágrima. Detente. Ahí viene el jardinero. Escondámonos en las sombras. ¿A qué viene hablar de asuntos de Estado? Pues es lo que hace cada cual cuando llega un cambio de gobierno. ¿Por qué pretendemos en el recinto de una empalizada guardar ley y forma y debida proporción, mostrando cual si fuera un modelo nuestro firme estado? El país entero está lleno de malas hierbas. Las flores más lindas se ahogan. Los árboles frutales están todos sin podar. Los setos en ruina, los parterres en desorden y todas las plantas útiles hormiguean de oruga. Shh. Guarda silencio. El que ha sufrido esta primavera desordenada se enfrenta ahora a la caída de sus hojas. Las hierbas que protegían sus hojas de vasto umbráculo y que devorándolo parecían sostenerlo han sido arrancadas de cuajo por Bolingbroke. Quiero decir, Enrique se ha apoderado del rey disipador.
Lástima que no haya sabido arreglar y adornar su reino como nosotros este jardín. Nosotros en la estación propicia hacemos incisiones en la corteza, en la piel de nuestros árboles frutales, por temor de que pletóricos de savia y de sangre no se pierdan por exceso de abundancia. Si él hubiera obrado así con los grandes y ambiciosos, habrían podido vivir. Ellos para producir frutos de obediencia y él para gozarlos. Nosotros podamos las ramas superfluas para que las ramas fértiles puedan subsistir. Si él hubiera observado esta práctica, conservaría la corona que casi le ha arrebatado la prodigalidad de las horas frívolas, porque degradado ya está. Y depuesto, no dudo que ha de serlo. Oh, mi amor, está a morir la necesidad de hablar. ¡Tú! Retrato del viejo Adán, encargado de cuidar este jardín. ¿Cómo tu lengua grosera se atreve a expresar semejantes noticias? Eva, ¿qué serpiente te ha sugerido representar la segunda caída del hombre maldito? ¿Por qué dices que el rey Ricardo ha sido depuesto? ¿Osas tú, cosa más insignificante que la tierra, profetizar su caída? Dime cómo, cuándo y dónde has sabido estas malas noticias. ¡Habla, miserable! Perdóneme, señora. Experimento poco regocijo en repetir estas nuevas. Sin embargo, lo que digo es cierto. El rey Ricardo se encuentra bajo la mano poderosa de Enrique. La suerte de ambos está en la balanza. En el platillo de vuestro señor no hay sino él mismo y algunas vanidades que lo aligeran. Pero en el del gran Bolingbroke, además de su persona, están todos los pares ingleses. Y con ese peso echa abajo al rey Ricardo. Encaminaos a Londres y veréis que estas noticias son ciertas. No digo sino lo que todo el mundo sabe. Rápido infortunio, que eres tan ligero de pies. Es que no era mía quien se dirigía a tu mensaje y soy la última en conocerlo. Oh, ¿has pensado en servirme la postrera para que guarde más largo tiempo tu dolor en mi pecho? Venid, dama, reunámonos en Londres con el desventurado rey de Londres. ¿Cómo? He nacido para esto, para que mis afligidas miradas engalanen el triunfo del gran Bolingbroke. Jardinero, por haberme dicho estas malas noticias de dolor, ruego a Dios que las plantas que injertes no crezcan nunca más. Pobre reina, por tal de que tu estado no fuera peor, consentiría en someter mi arte a tu maleficio. Aquí dejo caer una lágrima. Aquí, en este sitio, plantaré una mata de ruda, amarga hierba de virtud la ruda, emblema de compasión, que brotará aquí muy en breve, en recuerdo de una reina que llora. Dime por qué lloras, si eres hermosa. Le dije a una rosa y me respondió, lloro por la ausencia de mi jardinero. ¡Avance, vamos! Ahora vamos. Descarga libremente tu arma. ¿Qué sabes de la muerte del noble Gloucester? ¿Quién persuadió al rey a que permitiera el sangriento hecho de poner fin a sus días? ¿Y quién lo permitió? En ese caso, por delante mía el oro verde. ¡Vivo! ¡Al
visto este hombre? Milord Aumerle, sé que vuestra lengua osada tendría menosprecio negarlo que una vez ha dicho. En aquella maldita época en que se fraguó la muerte del duque de Gloucester, os oí decir: no es bastante largo mi brazo para alcanzar la cabeza de mi tío, desde la corte tranquila de Inglaterra hasta Calais. Por este mismo tiempo, entre otras muchas conversaciones, os oí afirmar que preferíais rehusar el ofrecimiento de 100.000 coronas a ver a Bolingbroke de vuelta a Inglaterra, y agregasteis por ende cuán feliz sería este reino con la muerte de vuestro primo. Príncipes y nobles lores, ¿qué respuesta daría a este hombre vil? He de deshonrar mis venturosas estrellas poniéndome a su altura para castigarme. Debo hacerlo, o mi honor quedará mancillado con las acusaciones de sus labios calumniadores. Aquí va mi guante, sello de muerte de mi mano que te estigmatiza para el infierno. Si digo que mientes, mantendré que todo lo que dices es falso en la sangre de tu corazón, aunque sea tan vil para empañar el temple de mi caballeresca espada. Exceptuando uno solo, quisiera que fuese el más ilustre de esta asamblea el que así me hubiese provocado. Si tu valor necesita de iguales, ahí va mi guante, Aumerle, a cambio del tuyo, por el bello sol que me muestra el sitio en que estás. Te he oído decir y te jactabas de ello, que eras el autor de la muerte del noble Gloucester. Miente 20 veces y lo niegas y te haré hundir con la punta de mi acero tu falsía en tu corazón, donde fue engendrada. No te atreverás a vivir, cobarde, para ver ese día. Por mi alma, quisiera que fuese ahora mismo. Ross, estás condenado al infierno por estas palabras. Mientes, Aumerle. Mi honor es tan puro en esta apelación como tú desleal. Y en testimonio de lo que digo, te arrojo mi guante para probar sobre ti la verdad de mis palabras, hasta el último extremo. Recógelo para la prueba si te atreves. Y si no lo recojo, que se pudran mis manos y no pueda blandir jamás el acero vengador sobre el yelmo brillante de mi enemigo. Perjuro, Aumerle. Arrojo a tierra mi guante por igual causa y te lanzo de un golpe tantos mentices como puedan gritarse en tus oídos de traidor de sol a sol. He ahí la prenda de mi honor. ¡Recógela! ¿Quién me provoca todavía? Por Dios que lucharé contra todos vosotros. Tengo 1000 corajes en un solo corazón para responder a 20.000 como vosotros. Qué estúpidamente poleas a un caballo sin frenos. Si soy capaz de atreverme a beber, comer, respirar y vivir, también seré capaz de encontrarme contigo en un lugar aislado y de escupirte el rostro al tiempo que te diga mientes, mientes y mientes. He ahí la prenda de mi fe empeñada que ha de imponerte un vigoroso correctivo, tan cierto como espero prosperar en este mundo donde hago mi entrada. Aumerle es culpable de lo que le acuso verídicamente. Además, he oído decir al proscrito Norfolk que tú, Aumerle, habías enviado 2 hombres a Calais para asesinar al noble duque. Que un honrado cristiano me preste su guante. Y lo dejo aquí en testimonio de que Norfolk miente, por si fuese llamado del destierro para defender su honor. Estas querellas quedarán suspendidas hasta que Norfolk sea llamado, que aunque enemigo mío, se le devolverá todas sus tierras y señoríos. Cuando retorne, se le obligará a justificarse en contra de Aumerle. Desterrado Norfolk ha muerto.
¿Cómo? Tal como le digo, milord. ¿Ha muerto Nóforo? Sí. Que en paz descanse. Gran Duque de Lancaster, vengo a ti de parte del infortunado Ricardo, con plena conciencia de su voluntad en hacerte su heredero. Y sé de su cetro poderosa la posesión de tu real mano. Vive largo tiempo, Enrique, cuarto de este nombre. En nombre de Dios, asciendo al trono real. Por mi fe, que Dios te lo prohíbe. Es posible que mis palabras suenen mal ante esta real presencia. Sin embargo, me incumbe decir la verdad. Quisiera Dios que alguno de esta noble asamblea fuera lo bastante noble para actuar de juez real del noble Ricardo. Entonces la verdadera nobleza le obligaría a tenerse de una falta tan grande. ¿Qué súbdito tiene poder para pronunciar palabras contra su rey? ¿Y quién de los de aquí sentados no es súbdito de Ricardo? Ladrones no son juzgados sin que se les oiga, por evidentes que parezcan sus crímenes. Y la figura de su majestad de Dios, su capitán, su lugarteniente, el rey ungido, coronado, establecido desde hace años, será juzgado por un inferior o un súbdito sin hallarse el mismo presente. Oh, Dios, impedí que en un país cristiano las almas civilizadas cometan una acción tan negra, tan inmoral y odiosa. Los súbditos, y hablo como un súbdito inspirado en Dios para tomar osadamente el partido de su rey. Milord de Hereford, aquí presente, a quien llamáis rey, es un traidor infame al rey del altanero Hereford. Si lo coronáis, escuchad mi profecía. La sangre de los ingleses fertilizará la tierra y los siglos futuros clamarán por este acto indigno. La paz dormirá entre turcos e infieles y en este reino, asilo de la paz, las guerras tumultuosas asolarán aliados contra aliados, parientes contra parientes, el desorden, el horror, el caos, las revueltas reinarán aquí. Y esta tierra será denominada campo de Gólgota de las calaveras. Si concitáis esta casa contra otra casa, esta tierra será dividida, será engendrada en la más desastrosa división que haya caído en este maldito lugar. Prevenid esto, resistidlo, no permitáis que suceda, no sea que sus hijos y los hijos de sus hijos griten contra todos nosotros. ¡Nos habéis maldecido! ¡Bravo! ¡Bravo! Habéis argumentado bien, monseñor. Y por vuestras molestias, os arrestamos aquí bajo crimen de alta traición. Y no lo merle. Encargaos de tenerlo seguro hasta el día de su proceso. ¿Os placerá, milord, acceder a la demanda de los comunes? Traed aquí a Ricardo para que pueda abdicar en presencia de todo el mundo. Yo seré su introductor. Que me veo obligado a comparecer aquí ante un rey antes de haber sacudido los pensamientos reales por los cuales reinaba. Aún no he aprendido a insinuarme, adular, inclinarme y doblar los miembros. Da tiempo al pesar para instruirme en esta sumisión. No obstante, recuerdo bien los trazos de estos hombres. No me pertenecían. No solían gritar saludándome, ¡salve! Así hacía Judas con Cristo, pero él entre 12 hombres no encontró más que uno falso. Yo entre 12.000
no haya uno solo fiel. ¡Dios salve al rey! Nadie contestará amén. Debo ser a la vez sacerdote y acólito. Pues bien, amén. ¡Dios salve al rey! Que ya no lo sea. Sin embargo, amén. Si el cielo piensa que no soy aún, ¿para qué servicio se me envía a buscar? Para hacer cumplir de buen agrado lo que las fatigas de la majestad le han hecho presente. La rendición de su corona en Enrique de Bóltico. Dadme la corona. Tomadla aquí, primo. De este lado mi mano y de este otro la vuestra. Esta corona de oro semeja ahora un pozo profundo en el cual se llenan alternativamente dos recipientes. En alto, bailando siempre en el aire el que está vacío. El otro abajo, invisible y henchido de agua. Yo soy el recipiente que se halla abajo, colmado de lágrimas. Bebo mis dolores mientras vos ascendéis a las alturas. Pensé que renunciabas voluntariamente a la corona. Mi corona sí, mas mis dolores son siempre míos. Podéis despojarme de mi poder y de mis dignidades, pero no de mis dolores. De ellos siempre soy rey. ¿Consentís renunciar a la corona? Sí. ¡Y no! No. Y sí. Pues no debo ser nada. Y por lo tanto no puede haber un no, pues cedo mi autoridad a ti. Considera ahora cómo me destruyo a mí mismo. Retiro de mi cabeza este peso abrumador. De mi mano, este cetro incómodo. De mi corazón, este orgullo real. Lavo el óleo que me ha consagrado con mis propias lágrimas. Anulo mi poder sagrado con mi propia lengua. Con mi propia palabra anulo todos los juramentos de obediencia. Aburo toda pompa y majestad. Que sirvas largo tiempo sobre el trono de Ricardo y que Ricardo halle pronto en la tierra un lecho tranquilo. Dios salve al rey Enrique, dice el desposeído Ricardo, y le envíe muchos años llenos de días de prosperidad. ¿Qué resta aún? Nada, sino que leáis estas acusaciones y estos horrendos crímenes cometidos por vuestra persona y por vuestros favoritos en contra de la corona y los intereses del reino, para que por vuestra confesión las conciencias puedan juzgar que has sido justamente destronado. Debo hacer tal y debo desenredar yo mismo la trama de mis pasadas locuras. Noble Northumberland, si tus ofensas estuviesen escritas, no te llenaría de confusión leerlas ante tan escogida asamblea. Si consintieras a ello, hallarías en ese registro un artículo abominable, el que contiene la deposición de un rey y la violación de un juramento fuertemente empeñado, artículo marcado con una mancha que abre el libro del cielo. Sí, y todos los que aquí os halláis, que tenéis fijas en mí vuestras miradas, mientras me debato mi miseria. Aunque hay algunos que como Pilatos se lavan las manos y me muestran un semblante de piedad. No obstante vosotros, Pilatos, me habéis entregado aquí a mi cruz de dolor, y el agua no lavará vuestro pecado. Despachad, milord, leer estos artículos. Mis ojos están llenos de lágrimas, no puedo mirar. Y con todo, el agua salada no los ciega hasta el punto de no ver aquí una banda de traidores. Pues si los vuelvo sobre mí mismo, hallo que no soy menos traidor que los demás, por haber dado aquí el consentimiento de mi alma para despojar de su pompa el cuerpo de un rey. Mi señor. Yo no soy tu señor, hombre insolente y altanero, ni el señor de nadie.
Yo no tengo nombre ni título, no. Y aún aquel que me dieron en las fuentes bautismales me ha sido usurpado ya. Ay, día de aflicción. Que han transcurrido tantos inviernos y no saber ahora con qué nombre llamarme. Que no fuera un irrisorio rey de nieve, expuesto como estoy al sol de Bolingbroke para fundirme en gotas de agua. Buen rey, gran rey, aunque no sea grande tu bondad, si mi palabra posee todavía algún valor en Inglaterra, ordena que me traigan inmediatamente un espejo para ver qué cara tengo después de la quiebra de mi majestad. Salid alguno de vosotros y buscad un espejo. Leer ese papel mientras llega el espejo. ¡Demonio! ¡Me tormentas antes de llegar al infierno! Entonces no quedarán satisfechos los comunes. Quedarán satisfechos. Leeré lo bastante cuando contemple el verdadero libro en que están escritos mis pecados y que soy yo mismo. Dame ese cristal y lee, ¿eh? ¡Ah! No son más profundas mis arrugas. El dolor ha golpeado tantas veces mi rostro y no me ha causado heridas más hondas. Espejo adulador, me engañas, al igual que mis favoritos en la prosperidad. Una gloria frágil brilla sobre este rostro. Tan frágil como la gloria del espejo. Helo aquí, roto en 100 pedazos. Advierte, rey silencioso, la moraleja de este caso, cuán pronto mi dolor ha destruido mi semblante. La sombra de vuestro semblante ha destruido la sombra de vuestro desastre. Repítelo, la sombra. Veamos. Es cierto, allí radica la esencia y te agradezco, rey, que en tu gran bondad me hayas dado no solo una causa para afligirme, sino que me hayas enseñado el modo de deplorar esta causa. Voy a pediros un favor y me iré enseguida y no os importunaré más. Lo obtendré. Nómbralo, querido primo. Querido primo, ya soy más grande que un rey. Pues cuando reinaba, mis aduladores eran tan solo súbditos. Ahora que soy un súbdito, tengo un rey aquí por adulador. Si soy tan grande, no necesito mendigar. Pide, sin embargo. Lo conseguiré. Lo conseguirás. Pues dadme permiso para irme. ¿A dónde? A donde queráis, tal que sea lejos de vuestras miradas. Anda. Conducidlo alguno de vosotros hacia la torre. ¡Oh, Dios! ¡Conducirme! ¡Todos sois unos conductores que rápidamente os habéis elevado por la caída de un rey legítimo! El próximo miércoles será vuestra coronación. Preparaos, lores. Acabamos de contemplar un doloroso espectáculo. Los hijos aún por nacer seguirán este día tan agudamente como espinas. Venerable clérigo, ¿no habría modo de librar al reino de esta perniciosa ignominia? Mi lord, antes
Desde que os abra libremente mi pensamiento, no solo prestaréis juramento como garantía de que guardaréis mi secreto, sino que prometeréis cumplir el plan entero que os exponga. Veo vuestra frente llena de descontento, vuestros corazones de pesar y vuestros ojos de lágrimas. Venid a comer conmigo. Yo os confiaré un proyecto que os mostrará a todos un alegre porvenir. El rey vendrá por este lado. Es el camino que conduce a la torre fatal de Julio César, en cuyas entrañas de piedra mi destituido señor deberá constituirse prisionero por el orgulloso Bolingbroke. Descansemos aquí. Si esta tierra rebelde guarda algún sitio de reposo para la esposa de un rey legítimo. Veo tan solo. Más bien, ¿veis? Mi bella rosa marchita. Alzad, sin embargo, los ojos, contempladla, para que la compasión os disuelva el rocío y lave nuevamente sus lágrimas con su frescura de un sincero amor. Tú, imagen donde estuvo la antigua Troya, mero cascarón del amor, tumba del rey Ricardo, ya no rey Ricardo. Tú, bellísima hostería, ¿por qué ha de alojarse en ti el triste pesar cuando el triunfo se ha convertido en convidado de taberna? No te alíes con el pesar, mi bella esposa, ni te unas con él si no quieres que mi fin sea demasiado rápido. Aprende, alma querida, a mirar nuestra primera condición como un sueño feliz del cual hemos despertado, y que solo esto nos muestra la realidad de lo que somos. Soy, amor mío, el hermano inseparable de la dura necesidad, y ella y yo estaremos unidos hasta la muerte. Vete a Francia y encláustrate en algún convento. La santidad de nuestras existencias nos hará merecedores de la corona en un mundo nuevo, y ella reemplazará a la que nos han hecho perder nuestras horas profanas. ¿Cómo? Ricardo se ha transformado, se ha debilitado a la vez en cuerpo y espíritu. Bolingbroke destronó también tu inteligencia, ha depuesto tu corazón. El león moribundo alarga su garra, y si no puede herir otra cosa, hiera al menos la tierra en su cólera de verse destronado. Y tú, como un escolar, soportarás pacientemente tu castigo, te someterás y acariciarás el traje con indigna humildad, siendo un león, el rey de las fieras. Sí. Rey de las fieras, en verdad. Si no hubiera gobernado sino a fieras, reinaría aún felizmente sobre hombre. Amada mía, en otro tiempo reina, prepárate a salir enseguida para Francia. Piensa que estoy muerto y que recibes aquí de mi lecho de muerte mi último adiós en este mundo. En las tediosas veladas de invierno, siéntate junto a la hoguera con personas respetables y queridas y hazles que te cuenten relatos de tiempos de infortunio, de épocas ya transcurridas. Y antes de desearles una buena noche,
para devolverles el placer doloroso que te habrán proporcionado, cuéntales mi historia lamentable y envía a tus oyentes llorando a sus lechos, porque los tizones insensibles simpatizarán con los apesadumbrados acentos de tus conmovedoras palabras y hallarán lágrimas para extinguir el fuego por compasión. Algunos llevarán luto en sus cenizas, otros se revestirán de carbón en señal de duelo por la deposición de un rey legítimo. Milord, Bolingbroke ha cambiado de parecer. Es a Pomfret y no a la torre donde debéis ir. En cuanto a vos, señora, hay orden expresa que os concierne. Con toda prisa debéis partir para Francia. Northumberland, escala que ha servido a Bolingbroke para subir a mi trono. El tiempo no envejecerá en muchas horas antes que tu innoble crimen, llegando a su madurez, se vierta en humor purulento. Acabarás por creer que aunque él dividiera el reino y te diera la mitad, sería demasiado poco por haberle ayudado a conquistar todo. Él, por su parte, pensará que tú, que conoces el medio de implantar reyes ilegítimos, acabarás por descubrir que haya necesidad de ayudarte mucho para ello. Otro medio para derribarlo de su trono usurpado. El afecto de los amigos perversos se convierte en miedo, el miedo en odio, y este conduce a uno de ellos o ambos juntos a un peligro que les es debido y a una merecida muerte. Que mi culpa repercuta sobre mi cabeza y acabemos con esto. Despedidos y separados. Es preciso partir cuanto antes. Doblemente divorciado, hombres malévolos, violáis un doble matrimonio. El matrimonio entre mi corona y yo y el matrimonio entre yo y mi esposa. Desterrarnos juntos y envía del rey conmigo. Eso sería caritativo, señora, pero poco político. Que un beso cierre nuestros destinos. Así te doy mi corazón y tomo el tuyo. Devolvédmelo de nuevo. Triste cambio será tomar tu corazón para guardarlo y darle muerte. Ahora que he tomado el tuyo, parto. Que puedas forzarme en matarlo como un sollozo. Una vez más, adiós. Que el dolor diga el resto. Milord, cuando el llanto interrumpió vuestro relato, me dijisteis que acabaríais de contarme la llegada de nuestros primos a Londres. ¿Dónde me quedé? En aquel triste episodio, milord, cuando manes rebeldes y cobardes arrojaban desde las ventanas polvo y piedra sobre la cabeza de Ricardo. Entonces, como os decía, el duque, el gran Bolingbroke, sentado sobre su ardiente e impetuoso corcel, que parecía conocer a su ambicioso jinete, avanzó a paso lento, pero majestuoso. Todos decían: Dios te proteja. Hubieras creído que las ventanas mismas hablaban. Qué gran número había de cabezas, jóvenes y viejas, que se agolpaban unas con otras con tal de verlo pasar. Mientras él, con la cabeza descubierta y más baja que la de su orgulloso caballo, decía de este modo: os lo agradezco, compatriotas. Y así proseguía siempre su marcha. Pobre Ricardo. ¿Y qué figura hacía mientras? Igual que en un teatro. Después que un actor predilecto abandona la escena, los espectadores fijan sus ojos indiferentes en el que le sigue, pensando que su charla resultará enojosa. Y así,
los ojos de la muchedumbre se fijaron insolentemente sobre Ricardo. Ninguno le dio una palabra alegre de bienvenida, sino le arrojaron polvo sobre su sagrada cabeza, que sacudía con un gesto de resignada expresión signos de su pesar y de su dolor. Su rostro distribuíase de tal manera entre sonrisas y lágrimas que si Dios, por algún motivo oculto, no hubiese revestido de acero el corazón de aquella gente, fácilmente se hubiesen condolido ante un espectáculo semejante. Ahora somos los súbditos jurados de Bolingbroke, cuyo honor y poder por siempre reconozco. Aquí llega mi hijo Aumerle. El que era Aumerle, porque se ha perdido por ser amigo del rey Ricardo. Que lo adelante, debéis llamarlo Ruth la señora. He prometido por él mi palabra en el parlamento, de que su leal sumisión hacia el nuevo rey serán inalterables. Bienvenido seas, hijo mío. ¿Cuáles son las violetas que esmaltan ahora el seno del verde prado de esta nueva primavera? No lo sé, señora, ni de ello me cuido grandemente. Dios sabe lo poco que me importa ser o no ser una de ellas. Bueno, más vale que os comportáis en esta nueva primavera de tiempo. No sea que se la corten antes de sazón. ¿Qué noticias hay de Oxford? ¿Nos siguen las justas y las fiestas? Por lo que sé, milord, continúa. Iréis, según creo. Así me lo propongo, si Dios no me lo impide. ¿Qué carta es esa que sale de tu bolsillo? ¿Cómo? Palideces. Déjame ver ese escrito. No es nada, milord. Poco importa entonces que lo vea. Déjame ver ese escrito. Ruego a vuestra gracia que me perdone. Son asuntos de poca importancia que por ciertas razones preferiría no mostrar. Y que yo, por otras razones, pretendo ver. Señor, temo. George, ¿qué podemos temer? No es sino cierto compromiso contraído para un vistoso traje el día de la fiesta. Compromiso propio. ¿Cómo puede tener él un compromiso suscrito a otro? Esposa, eres boba. Muchacho, déjame ver ese escrito. Perdonadme, os lo suplico, no puedo mostrarlo. Quiero quedar satisfecho. ¡Traición! ¡Horrible traición! ¡Villano! ¡Traidor! ¡Miserable! ¿Qué es eso, George? ¡Dios! ¡Qué traición ronda! ¿Pero qué pasa, mi lord? ¡Mi caballo! Por mi vida, por mi honor, por mi fe. ¿Qué es lo que sucede? ¡Silencio, mujer insensata! No voy a callar. ¿Qué significa esto, Merle? Tranquilizaos, buena madre. No hay más de lo que deba responder con mi pobre vida. ¡Mi Responder con tu vida. ¡Pégalo, Merle! ¿Qué es eso, George? ¿Qué vas a hacer? ¿No ocultarás la transgresión de tu propia sangre? Tenemos dos hijos. O somos capaces de tenerlos, o es que el tiempo no ha agotado mi fecundidad. ¿Quieres arrancar a mi vejez, mi bello hijo, y robarme el nombre dichoso de madre? ¿No se te parece? ¿Es tuyo propio? Loca, insensata mujer. Son una docena que han hecho juramento y se han comprometido recíprocamente a matar al rey en Oxford. No será él. Lo guardaremos aquí. Luego, ¿qué podría perjudicarlo? Entonces, ¿qué es lo que quieres? Ocultar esta negra traición. Lo denunciaré. Así sea él 20 veces, hijo mío. Si te hubiera costado los mismos gemidos que a mí.
fueras más piadoso. Pero ahora veo tu pensamiento. Piensas que he sido desleal a tu tálamo y que es un bastardo y no un hijo tuyo. Dulce George. No abrigues esa idea. Es semejante a ti en cuanto puede serle un hombre. No se parece a mí ni a ninguno de mi estirpe y sin embargo... lo amo. ¡Lo denunciaré! ¡Síguelo, Merle! ¿Qué le pasa a nuestro primo, que mira tan fijamente con ojos extraviados? Dios salva a vuestra gracia. Ruego a vuestra majestad que me conceda unos instantes de conferencia solas con vuestra gracia. Retiraos todos y dejadnos solos aquí. ¿Qué es lo que tiene nuestro primo que decir? Que mis rodillas se arraiguen a la tierra, que mi lengua se pega al paladar dentro de mi boca, a menos que sea perdonado antes de levantarme o de hablar. Dame permiso para echar la llave, para que nadie entre hasta que termine mi relato. Realiza tu deseo. ¡Hermano mío! ¡Mira por ti! ¡Tienes en tu presencia un traidor! Villano, te pondré a buen recaudo. Detén tu mano vengadora. No tienes motivos para temer. ¡Temerario rey! Será preciso que tenga que hablarte como un rebelde. Tío, decirnos a qué distancia de nuestra presencia se encuentra el peligro, para que podamos armarnos y salir a su encuentro. Mi señor, revisad este escrito que aquí traigo y verás la traición que mi apresuramiento me pide contar. Recuerda leerlo, tu promesa precedente. No leas ahí mi nombre, me arrepiento. Mi corazón no se ha confederado con mi mano. Se confederó, miserable, antes de poner tu nombre. Arranqué ese papel del pecho del traidor. Banda de conspiradores. Padre leal de hijo traidor. Mi deshonor, su deshonor vivirá cuando mi honor muera. Me matas con su vida. Vive el traidor y muere el hombre leal. Por el amor de Dios, déjame entrar. ¿Qué suplicante y agudo lanza sus agudos gritos? Una mujer y tía tuya en la cárcel. Soy yo. Abre la puerta. Ve a abrir a vuestra madre. Ha venido a suplicar por vuestro odioso pecado. Mi señor, quien quiera que sea la persona que suplica, si concedes el perdón, harás procrear nuevos crímenes. Cortado este miembro, dejaré el resto sano. Rey, escucha a este hombre de insensible corazón. Quien no se ama a sí mismo, no puede amar a nadie. Insensata mujer. John, ten calma. Escúchame, mi noble soberano. Levantaos, mi buena amiga. No. Todavía te lo suplico. Pues no tendré un solo día venturoso hasta que me concedas la felicidad, perdonando a mi hijo culpable. Junto mis genuflexiones a las súplicas de mi madre. Opongo sus súplicas, mis leales genuflexiones. Mal prosperarás si concedes la gracia. Habla seriamente. Contemplad su rostro. Sus súplicas son solo una comedia. Sus palabras vienen tan solo de su boca, pero las nuestras provienen del corazón. No ruega sino débilmente, y su deseo sería ser rechazado. Nosotros os rogamos con el corazón, con el alma y con todo. Sus rodillas, segura estoy de ello, quisieran abandonar su fatigosa actitud, las nuestras,
permanecerán dobladas hasta que arraiguen en tierra. Levantaos. No digáis levantaos, sino decid antes, perdono. Si estuviera encargada de enseñarte a hablar, la primera palabra que saliese de mis labios sería la del perdón. Jamás he sabido hasta este momento lo que era el deseo de escuchar una palabra. Rey, te perdono. Que la piedad te enseñe a decirlo. La palabra es corta, pero es aún más corta que dulce. Ningún término conviene tanto a los labios de los reyes como el perdón. Mi buena tía, levantaos. Yo no solicito que me hagas levantar. El perdón es la única instancia que te presento. Lo perdono para que Dios me perdone. Resultado feliz de una genuflexión. Sin embargo, tiemblo aún de miedo. Repítelo. Decir 2 veces perdono no es perdonar 2 veces, sino hacer más eficaz un solo perdón. Con todo mi corazón, lo perdono. Mi señor, y en cuanto al abad y al obispo. En cuanto al obispo, en cuanto a nuestro digno obispo y el abad, la destrucción le ladra en los talones. Mi buen tío, enviad algunos destacamentos a Oxford, o donde quiera que se hallen esa banda de conspiradores. No vivirán en este mundo, lo juro. Adiós, tío. Y vos, primo, adiós también. Vuestra madre ha suplicado eficazmente. Mostraos leal. ¿No has escuchado las palabras que ha pronunciado el rey? No tendré un amigo que sea capaz de liberarme de este viviente miedo. ¿No fue así? Esas fueron sus mismas palabras. No tendré un amigo. Dijo. Lo repitió 2 veces. E insistió 2 veces luego. ¿No? Sí. Y al decirlo, te miraba de una manera interrogativa, como si hubiese querido significar.
Quisiera que fueras tú el hombre que me liberase de este terror de mi corazón. Sobreentendiendo que el rey se encuentra en Pompeya. Venga, partamos. Tú eres amigo del rey y lo desembarazarás de su enemigo. Estoy ingeniándome cómo podría comparar esta prisión con el mundo. Pero como el mundo es populoso y en la prisión no hay más criaturas que yo, no lo he conseguido. No obstante, intentaré realizarlo. Haré que mi cerebro sea la hembra de mi espíritu y mi espíritu el varón de mi cerebro. Ambos engendrarán una generación de pensamientos que a su vez engendrarán a otros. Estos mismos pensamientos poblarán este minúsculo mundo, parecidos en verdad a las gentes que pueblan el mundo, pues ninguno se haya satisfecho. Los mejores, como los que se relacionan con las cosas divinas, están mezclados de dudas y suscitan antagonismos con las palabras, como por ejemplo, al que madruga, Dios lo ayuda. Y después, es más difícil entrar en el reino de los cielos que pasar un camello por el ojo de una aguja. Los pensamientos cuyo objeto es la ambición proyectan milagros imposibles, como por ejemplo que estas vanas y débiles uñas me abriesen paso a través de los costados de piedra de este duro mundo, es decir, de los ásperos muros de mi prisión. Y como no pueden, mueren víctimas de su propio orgullo. Los pensamientos que recomiendan la resignación nos consuelan diciéndonos que no somos el primero de los cautivos de la fortuna y que no seremos el último. Como esos mendigos imbéciles que puestos en el cepo se consuelan de su vergüenza, pensando que otros muchos lo han soportado y lo soportarán. Así yo, en una sola persona, represento el papel de muchos actores, todos descontentos. A veces soy rey. Entonces, la traición me hace desear ser un mendigo y esto es lo que soy. Pronto la abrumadora pobreza me persuade que era más feliz siendo rey y heme aquí, convertido en rey. Luego, vengo a reflexionar
que he sido destronado por Bolingbroke. Inmediatamente ya no soy nada. Pero ni yo, ni hombre alguno, si no es más que un hombre, se verá satisfecho con nada hasta que sea reducido a nada. ¿Es música lo que oigo? Ah, medid bien el tiempo. Qué desagradable es la dulce música cuando no se miden bien los tiempos y no se guarda el compás. Así ocurre en la música de la vida humana. ¡Esa música me vuelve loco! ¡Que no toque más! Pues, aunque la música haya restablecido frecuentemente a los locos en su razón, me parece, por lo que siento, que podría volver locos a los hombres cuerdos. Y sin embargo, bendito sea el corazón que me la proporciona, porque es una prueba de afecto. El afecto para Ricardo es una joya de precio singular en este mundo que solo sabe odiar. Salve, príncipe mío. Ay, gracias, noble par. El más barato de nosotros dos es 10 reales, demasiado caro. ¿Quién eres? ¿Cómo vienes aquí a donde nadie se acerca, salvo el sombrío perro de guardia que me trae el alimento para permitir que viva en mi infortunio? Yo era un pobre parafrenero de tus cuadras, rey, cuando reinabas, y viniendo a York, y luego de muchas dificultades, he obtenido al fin el permiso para contemplar el rostro de quien fuera mi real amo. Como sangraba mi corazón el día de la coronación a Bolingbroke, montado sobre Barbary, aquel caballo romano que con tanta frecuencia montabais, aquel caballo que yo domé con tanto cuidado. ¿Estaba Barbary? Dime, gentil amigo, ¿qué aire ofrecía el caballo debajo de él? Tan orgulloso que parecía desdeñar la tierra. ¿Orgulloso? Y llevar en sus lomos a Bolingbroke. Ese caballo había comido de mi real mano. Esta mano fue la que con sus caricias le dio aquel orgullo. No pudo haber dado un paso en falso. No pudo haberlo arrojado al suelo, ya que el orgullo debe caer y haber roto el cuello del hombre orgulloso que usurpaba su lomo. Perdón. Perdón, caballo mío. ¿Por qué hacerte reproche, ya que tú, creado para ser dominado por el hombre, has nacido para llevarlo? No fui yo hecho caballo y heme aquí convertido en asno, empleado y rendido por el picador Bolingbroke. ¡Gante! ¿Qué hay? ¿A quién quiere tomar la muerte en este ataque brutal? ¡Miserable! Tu propia mano blanda el instrumento de tu muerte. Aumerle. Tu mano criminal ha mancillado la tierra del rey con la propia sangre del rey. Asciende, alma mía. Tu trono está en lo alto, mientras mi carne grosera
desplomas en el suelo para morir. Gran rey, dentro de este féretro te presento a tu temor enterrado. Don Merle, yo te doy las gracias, pues con tu mano fatal has cometido una acción que recaerá sobre mi cabeza y sobre este glorioso país. Por nuestra propia boca he cometido este acto. Los que necesitan veneno no aman por ello el veneno, ni por lo mismo yo a ti. Aunque lo desease muerto, odio al asesino y amo al asesinado. Recibe por tu trabajo los remordimientos de tu conciencia, pero nunca tendrás de mí una palabra buena, ni un regio favor. Ve a errar con Caín a través de las sombras de la noche, y no muestres jamás la cabeza al día ni a la luz. Venid, llorad conmigo sobre el que deploro, y vestíos inmediatamente de luto. Haré un viaje a Tierra Santa para lavar de esta sangre mi culpable mano. Marchad con recogimiento tras de mí y honrad mi duelo con vuestras lágrimas. Este